Ассаламу Ӏалайкум, шаверг марша а вогӀийла. Аша кху эфире ладогӀале, боцца цхьа хаам бан лаьара суна шуьга. Нагахь санна шу вайца эфирехь дакъалаца лууш делахь, шайн ойла йовзийта, я тхоьца цхьа къовсам дӀабахь, я шу цхьа хеттарш делахь, шу тумсоца дистхила лууш делахь, шу и дан аьтто бу шуна. Кху видео кӀелахь тӀехьажорг хир ю шуна, ссылка. Цу тӀехьажоргца шу дехьа довлахь, шу вай Нохчийчоьнан аз аьлла йолу партин Telegram-канал тӀе кхочур ду. Цу канал тӀедазало, тӀаккха тхоьца эфирехь дакъалацалур ду шуьга. Баркалла ладогӀарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш вуй со, вежарий? Ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀаъ, хезаш ву, тумсо. Аха, марша догӀийла тахана. Ва Ӏалайкум ассалам. Дела хоза. Нохчийн маттахь чат дӀагӀур ю вай. Дала мукъалахь. Вистхила йиш ерг. Чу йиллина йолу тӀехьажоргца шу юьхьавала. Вистхила йиш йоцучо язъяй, я бот тӀе, я хӀу иза канал тӀехь йолу оцу форма тӀе шайн хаттар хӀума хьадаийта, вай дийша деш жоп лур ду, Дала мукъалахь. Так, хӀара хеттарш дӀадуьйш вай. Дустумах лаьцна хӀума дуй, тумсо, керла? ХӀума дац, суна хиъна хӀума дац. ХӀинца гучуваьлла вац иза. ГӀитталгӀачу январехь. Январь йинчул тӀаьхьа къайлаваьлла кхин цхьа уза гучуваьлла вац иза цхьана меттехь, я ша гайтина, я видео, я сурт хӀума чу кхоьссина вац. Иштта хӀума ду, кхин керла цунах лаьцна вайна хууш хӀума дац, иза мичахь ву, я хӀун деш ву, муьлхачу хьолехь ву, цхьацца дуьйцуш долу, цхьацца аьлла доцург ду, кхин керла хӀума дац. ТӀаккха Кадыров кӀантах дерг и ду. Тахана цхьа керла хӀума ду. Иза Германехь волу и Къигер бохуш волу, и цхьа накъост. Цо цхьа видео хӀума чу кхоьссина, цӀом олу дина. Ӏедал ду шена тӀе хиъна, блогерш мотт биттина шена, цу тӀехула проблема хилла шена бохуш, хӀуманаш дуьйцуш ву иза. ТӀаккха цунах лаьцна хаттар ду оха даийтина. Иза и видео гиний, тӀаккха цунна сторисашка хьаьжний цо шена сообщенеш гиний хьуна бахьана цо чуьйлуш, цунах дог лозуш. Вай аьлла хета хьуна. Хьовсалаш, ну, гора хьалхара дерг, цунна хилларг, цунна цхьаммо мотт ца биттина. Цо ша шена биттина мотт. Цунна цхьаммо мотт оьшуш бац. Цо ша шена йина проблема ю иза. Оцу чу ваха хиъна шен гӀуллакх мел доцург дийцина, лела а дина, шен иза чекхдолу, шена хӀума а ца до, шена терго ца йо моьттуш. Кхузахь Ӏедало болх муха бо хьуна? Хьоьга иштта хьо теша а туьйши, хьуна цхьа хӀума бохуш дац, хьоьга хьайн луург леладойтуш ду. Хьо теша а туьйши, дикка хьуна тӀе гулдой, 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 йодан цхьана дийнахь хьан боху и шадерг юьхь тӀе тоха. И ду цунна хилларг. Цунна цхьаммо мотт ца биттина. Шена мел хилларг цо ша шена дина. А вуьшта хӀинца цо и дӀакхайкхийна, цунна цхьа дог лозуш нах яздар цхьаболчара. Ва иза-м хьанна хир долуш хӀума ду, иза мел боьха стага, тахана Кадыров Рамзанна а сагатдеш цхьа нах ма бовлий, кхин цхьа а хӀокху дуьнен чохь хьуна сагатдеш стаг ца вала, хьайн чуьра нах хир ма буй хьуна сагатдеш. Хьан нана хир ю, хьан да хир ву, вежарий, вежарий. Оцунах вай цхьа тесна долуш, вай тамаш беш хӀума дац цигахь. Коьртадерг хӀун ду, Ӏеламчу наха муха олу, стаг веллачул тӀаьхьа цунна джаназатан, докъа ламазан, цунна мила веана, мел нах гулбелла, и гулбелларш хӀун нах бу хьаьжжина, иза цунна декъала хиларе я декъаза валаре билгало ю иза. Олу дешначу наха. ТӀаккха иза дика волу бусулба стаг велча, суннат даржош хилла волу Ӏелам стаг велча, цунна докъа ламаз дан бохуш берш бусулба вежарий суннатехь болу бусулба нах хуьлу, алсам дукха а хуьлу. Доцу хьан галваьлла волу дона стаг велча, масала, цига мила воху цунна докъа ламазан, и санна галбевлла болу нах боху. Ткъа иза хьал ду кхузахь, и сагатдеш нах-м хир ма буй хьанна а дона, и сагатдеш верг мила ву? Хьаьжча дуй цунна, хьан гатдеш ду иштта волу стагана са? Оцо гойту дона цу стеган хьал муха ду. Цунна сагатдеш берш бусулба вежарий ма бац, бусулба нах ма бац цунна сагатдеш. Я дона Делан мостагӀий бу, хӀорш шаьш ма-хиллара дона. Кхеран вежарий, шайтӀан вежарий. Я иштта нах бу хьуна сагатдеш дона. Я цхьа кхетам боцуш, цхьа хӀинца самаваьлларг хуьлий, тӀаьххьара 20 шарахь спячкехь хилла дона, хӀинца ший хьан самаваьлла. Цхьа нохчичун проблема бара дона. Цхьа иштта наггахь, иштта наг вала там бу. Я цхьа коматозехь хилла дона, цхьа хуьлий, цхьа бала боцург дона. Иштта наг наггахь вийр ву иштта, хӀара санна дона, Кадырован тӀаьхьахӀиттинарший, Путинан Ӏибадат деш берший, пехотинцаший, иштта нах бу кхарна сагатдеш. Цундела оцу хӀумано мел ву, оцу хӀумано кхийрбан безаш бара уьш. Делахь, ярам дош ма дац дона. Сагатдеш берш дона. Бу аьлла болу Делан мостагӀий бу, хӀарам боккъала а пама бу аьлла стаг кхийрвала везаш хьал ду. Бусулба нах цхьа а тамаш бийр болуш дона, я цхьа хаттар кхолладала дезаш хӀума дац. ХӀокхуза куьйгаш ийдечара, иштта гича ас микрофон, иштта ца гуш хӀума хилахь, оцу тӀехьажор ду шуна ас чуйилина канал тӀе, оцун кхолош чу йодолахь. Летта хир ю шуна микрофон, Дала мукъ лахь. Африка дин даржош гина боху дустум. Делахь ма галдаьлла дин хир ду цу дин даржош дерг. Тумсо, къаьркъа болчун велча ма боху шорта нах, иза цхьа хьал долчу нехан валахь къаьстина. Ца боху хьуна. Докъа ламазан-м ца боху. Докъа ламаз дан бохуш берш буй, оцу докъа ламазан сийлалла хууш. Бусулба вежарий бу цига бохуш берш. Ахь буьйцуш болу, нах боху бохуш долу хьал дац, но цига хийла гина-кх вайна дона. Цхьанхьа тезет баха беза аьлча, но цкъа собар де уьш, кешнашка бевлла баха уьш, кешнашкара хьабаьхкича гӀур ду вай цига. Я кешнашка дӀабахаза бу уьш хӀинца, но собар де, цкъа кешнаш дӀа а бахийтина уьш, и дӀа а воллийтина, юха хьабаьхкича гӀур ду вай цига бохуш. Бохург хӀун ду дона? Иштта и кадаме боьлхуш болу нах бу уьш-м, хьал долчу нахе дукха гӀур бу, шеко яц, эзаршкахь нах гӀур бу цига. Амма уьш гӀур бац докъа ламазе. ХӀунда аьлча царна оцу докъа ламазан сийлалла ца евза. Я царна лаа а ца лаьа докъа ламазе кхача, я стаг дӀавуллуш дона, кешна лаьа царна. Церан ша йолу церан тезет вахар, церан миссия яц дона царна и муха го, шайн жахӀил шаьш хилар терри. ТӀаккха цхьаверг жахӀил вацахь а, шен корысть ерг вуй, но цунна Делера мела ца беза, цунна оьшург хьенех цига веанера алар ду цунна дона, галочка хӀоттийр ду цунна оьшург. Ткъа иштта нахана царна хетарг хӀун ду дона? Баха-бахана кадам бича тӀера долу шайна иза. Дала а долу иза, вай нахана юкъахь марздел лелаш хӀума ду иза. Амма цхьа а мела ца хуьлу цунна Дала гергахь. Цига ваха-вахана тезет вахар, и кадам бар цигахь, цунна цхьа а мела хуьлуш хӀума дац иза. Цунна мела хуьлуш дерг и стаг дӀаверзош, и кешнашка дӀавуллуш дона. Эцу метта оцу юкъахь дакъалацар, эццехь ма дуй, ма буй и ша болу мела. И барам эцциг дӀавахар, и дӀавуллуш юкъахь дакъалацар, докъа ламаз дар. Ах, бусулба вежаршна бен ца хаьа и хӀума. И мела безаш берш и бусулба вежарий бен хуьлуш бац. А кхидӀа берш дона, цига кадам баьллаш берш, уьш муьлш хуьлу дона. Иштта хьал долуш варар дона, цундела цига гӀур ду вай, уьш нах хуьлу. Цундела церан ца хуьлу дона. Иштта нах ца хуьлу цигахь, докъа ламазехь эзаршкахь нах ца хуьлу церан. Масала дона, Ӏелим стаг велча, суннатехь волу, вевзаш волу Ӏелим стаг велча, цунна докъа ламазан гӀала дӀахӀутту-кх. Ибн Таймия, Дала къинхетам бойла цунах, иза веллачу хенахь цигахь эзаршкахь нах бу бахара цунна докъа ламазан баьхкина. Эзарш, эзарш. Шу йолу гӀала дона, са ца соцуш, оццул дукха нах цунна докъа ламазан баьхкина. ТӀаккха шун Делан мостагӀа велча, цкъа а гиний шуна, эзаршкахь цунна докъа ламазан нах дӀахӀуттуш? Я цунна докъа ламазе баха лууш бусулба вежарий гиний шуна цкъа а? Оцо дуккха хӀума гойту оцо дона. Да, иштта оцу и сагатдеш болу нах, бусулба вежаршна сагатдеш берш, бусулба деш бусулба вежарий хуьлу. Делан мостагӀашна сагатдеш муьлш хуьлу? Делан мостагӀий хир бу-кх. Делан мостагӀашна дог лозуш, цаьрца цхьа уьйр йолуш болчу нахана сагатдеш берш муьлш хуьлу? Иштта цхьа шайн даг чохь цхьа буьйхалла ерш, я кхетам боцурш, цхьа иштта нах хуьлу. Делан мостагӀий царна гергарло а леладеш, тхуна цхьана спортсменаш ду шаьш бохуш леттачарна, царна сагатдеш, царах дог лозуш, болеть деш муьлш хуьлу. Иштта царах гена бевлла а боцуш, галбевлла нах хуьлу. ТӀаккха уьш беллачу царна тӀе цхьа бохам беача, царна сагатдеш, царна доӀа деш мила хир ву, бусалба вежарий хир бу? Хир бац Къуръанахь. Уьш санна берш хир бу. И галочкан боху ас, чорпан кедачи самукъа долу эстана тезе нерча. Иштта дера, бен цхьа вехаш волу стаг велча, ну, я болчу нехан цхьаъ велча, церан тезет дукха нах гӀур бу, шеко яц, оцу галочкан гӀур бу. Бац, ну, докъа ламазний, оцу юкъахь шайн мел хилар сатесний, иштта гӀур бац. Муха бу хьан букъ дӀахецний, Дела букъ дӀа ца хецна, селхана стомар хиллачул гӀолехьа Муса тахана, жим дӀасаваллуш чохь кога ирхӀотталуш ву. Селхана стомар кога ирхӀотталуш вацара. ХӀинца санна чӀогӀа дӀалаьцна бацара сан цӀа. Букъ. Грыжа ю сан цхьа 12-13 шо хан хир ю и йолу цӀера дуьйна. Иштта цхьа наггахь меттах йолу, я зума айича, я цхьа цхьана шел велча, дӀалоцу букъ. Амма и дӀалацар а цхьа массо а хенахь иштта чӀогӀа ца хуьлу-кх иза. Лаьттача, жим цхьана дийнахь цхьа ларлуш леллачхьана дӀахуьйцуш иштта дислора. ХӀинца хилла хӀун ду ца хаьа суна, цхьа ши кӀира хьалха дӀалаьцнера, юха цул тӀаьхьа дӀа ца хуьйцуш, дӀа ца хуьйцуш иштта. ХӀокху дийне хьа а веана. ТӀаккха кӀиран дийнахь кога ира ца хӀотталуш, чӀогӀа дӀалаьцна. Иштта вон хьал дара. ТӀаккха цхьана шина дийнахь Ӏила-Ӏилан хӀинца тахана мелла а чухула дӀасаволуш хьал ду. Иштта хӀума ду. Ой, букъ. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Тумсо. Триггерные точки, триггерные точки, полиция, видишь, уж шаьш сами по себе проходить сюда. Они могут. Так, вежарий, собар цхьа минотан, сенсей, хьан микрофонан цхьаъ хилла хьуна, хьо цхьа глухо хезаш ву, цхьана генахь микрофон гӀайбан кӀелвеллачу санна. ТӀаккха салам деллачуьнга, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, хьо дика хезаш вара хьуна. Тумсо, и иллюзионистега хӀинца цхьа ши сахьт подкаст яйта вагӀо. Тайна века раскрыта бохуш, ког лозуш ву бохуш, у наших врагов болят ноги. Делахь, со дуьхьал-м хир вац, и цо оцу шен подкаст юкъахь, и Алаудиновн хьал цо дийцчхьана. Цхьа пхи миноте хьахдина цо, и хьахдича дуй, со реза хир вара. Ас сайн диагноз, ну, кехат хӀума тосар дара цунна. Ма дуй, иш бехьар боций. Кадыров велча, цунна тезет Путин вогӀур ву. И царна сийлалла хийтар ду. Шеко яц цу тӀехь. Сийлалла хийтар ю и бакъволу вагӀахь. Тамаш бу бакъ дийша, иза тезет вагӀахь. Цхьа веъчинчу шара кешнашка хӀоттаниг, цундела ма хӀоттара. Земля пухом бохуш ду. Тумсо, вай тайпанаш чӀогӀа леррина хӀунда лору, жима хьадостар дарий ахь, хьайна ма хетта. Со хӀинца хилар тӀехь тӀаьхьакхиъна вац, кхин а жимах волуш ойла йо ас нохчи ву аьлча, тоьуш дац и тайпанаш хӀунда оьшуш олий те, хьайна хӀун аьлла хета хьахаде. Вай тайпанаш нохчашна юкъахь бен дуьйцуш ма дац, кхиболчу нахе вай, хьо мила ву аьлла хаттар дича, хьо муьлхачу къомах ву аьлча, вай нохчи ву аьлча, тӀе сацош ма ду иза. Кхечу къомах волчун тоьуш ду иза. Амма нохчашна юкъахь, эцу меттехь ду и тайпанаш. ХӀунда аьлча нохчийн къам цхьана тайпанашах кхолладелла ду. Цхьана тайпанашах кхолладелча бен къам хуьлуш а дац. Ша долу къаьмнаш ду дон цхьана тайпанашах хьакхоллуш. Цундела вайн юкъахь лоруш аьлча, жимма тӀе ца кхийта со, ай, муха бахьа. И ларар, тайпанаш вовшийн ларар иза ша ду а цхьа. Нагахь санна ас лоруш аьлла долу дош, ахь цу чу диллина долу маьӀна, превозносить боху хьай хиллехь, но суна ца хаьа и хьадо. Стандартно долу, стандартно болу ларам массерий хила безаш бу иза, ну, лардехь хӀума дуй. Ну, важно хета бохург ду оьрсийн маттахь аьлча. А муха хила еза и ладаме хетар? Вай ду дера иза, ладаме дан а ду-кх и. Хьуна хьайн тайпа ца девзича, хьуна хьайн дай ца бевзича, ну, тӀаккха хьо гӀазкхашах баш къаьсша ма вац хьо, иза ма дуй вай. Нохчичунах нохчий веш дерг хӀун ду дона, цунна шен дай бовзар, ша хьаваьлла волу дона, шен дай, шен юрт, ша цӀера мичара ву дона, шен дай дона, муьлххачу ярташкахь баьхна, масала, уьш ламчура ваха бохуш, ваха баьхкинарш балахь дона, дехкий шахьаршкахь бехаш, уьш хиллехь дона, уьш мичара ваха баьхкина хаар, шен цӀийнан истори, шен тайпан истори, хӀума хаар дона, оцо хьакъастош ма дуй вай гӀазкхашах. ГӀазкхашна ца хаьа, шайн дай муьлш бу ца хаьа, шайн дай баха, шайн да мила ву ца хаьа царна, цхьацца хьолехь болчу нахана. Иза ладаме а ца хета царна и хаар. ТӀаккха вайна и хийца ца хилахь, вай тӀаккха цара дӀатарлур ду. Вай Ичкери байракх лелор хьарам хуьлий? Делахь, хӀинца цхьа динах долу хеттаршна жоьпаш дала со хьакъ вац. Амма со оцу хаттарах-м ца кхета боху, байракх лелор хьарам хӀунда хуьлуш ду? Байракх еш, пайхамар волчу дуьйна дӀа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и байракхаш лелийна яц. ХӀунда хуьлуш ду иза? ХӀунда хила дезаш ду и хьарам? Оцу букъана хӀун дарба леладо ахь? Дарба иза и хьуна, и лазар тӀедеанчу хенахь, букъ дӀалаьцначу заман чохь, цхьа а дарба далуш дац, и тӀера даллалц обезболить йо ахь хьайн хьаьггелучу агӀор, обезболивающий молхам елла а цхьа иштта. ТӀаккха ларлуш, цунна и обострение, и дӀаяллалц хьо жима ларлуш, хьо веза Ӏуьллуш, вуьшта хьо лелалуш валахь, цхьа еза хӀума ца еш, цхьа резкий движенеш яц, уьш ца еш, цхьа ларвала везаш хуьлу, и тӀера дӀаяллалц. А юха и тӀера яьллачул тӀаьхьа, и обострение дӀаяьллачул тӀаьхьа, эццехь ду и леладе дезаш долу дарбанаш. Дарба хӀун ду цигахь? Тренировка еза оцу букъана. Даима а ду цунна и поясничный мышцаш ю, уьш тонусе хилийта. Иза хьан хӀара кризис хьуна тӀеэцча, и букъ дӀалаьцча, ну, эццехь дагадогӀу хьуна, ма чӀогӀа дан дезаш хиллера ас иза олий. Юха хӀара тӀера яьлча а цхьа жима дӀадоладо ахь иза. Юха дицло и дӀадуьту. ТӀаккха цхьана дийнахь юха дона дӀалоцу. Иштта, а вуьшта дӀадаккхалуш и дан а дац, хьуна цкъа хиллехь. Муха дӀадаккха йиш ю, операци еза, операци чӀогӀа кхераме ю. Операци йинчул тӀаьхьа, дика чекхъяьлла стаг, и грыжа ду, стаг дӀаяьлла меттигаш ю. Операци йинчул тӀаьхьа ши ког сецна меттигаш ю, цундела 50 на 50 хуьлу иза. ТӀаккха лоьраша шайна ма хуьлу и операци ца ян хьовса. Физиотерапия е, тренировка е, вале цара и хьехар ду. Цундела иштта хьал ду-кх. Просто даже ходьба помогает, ты мало двигаешься, вот и обострение. И бакъ дац. Ходьбас тхуна мел ницкъ бо. Ходьбас иза меттах йоккху. Иза ходьба помогает, тхуна боху, ши мичахь ю хьажан цхьаболчарна деш хир ду цо. Во. А вай хьал муха ду? ХӀинца, масала, туьканашкахь тӀеюху хьожуш, торговый центр чу гӀолла хӀинца волавалар дуй. Оцу чӀогӀа ницкъ бо. Оцу букъ дӀалоцу. Цундела ходьбах цхьа а пайда ца хуьлу дона. Пайда хуьлуш дерг и поясничный, и мышцаш, уьш царна, уьш чӀагӀъяр. Царна тренировка яр. Иза пайда, хӀун пайда бу? Хьан мышцаш чӀогӀа хилча, и нагрузка ю оцу хрящашна хуьлуш йолу нагрузка дона. Иза кӀезиг хуьлу. ТӀаккха и обострение, воспаление хӀума ца хуьлу хьуна. Тумсо, хьо вала волуш операци ма яйталахь, хьо Германехь тхо шича ву. Я этан, исс баттахь меттахь хилар ву. Дела, операци цхьа, когаш саца сецца, ца лелош, хьоле кхаьчча тӀаккха ца йича ер яц иза. А вуьшта ницкъ кхочуш, я дагахь хӀума вац со. Дала маршалла дойла хьо ша. Амин, Дела реза хуьлда. Дала маршалла дойла. Тумсо, Астана аэропортехь висина волу нохчичунах лаьцна хезний хьуна? Хезна. Хезна цунна. Ма чӀогӀа цхьа вон истори нисъелла цунна. Иза Украине вигна. Дика хан яьккхина цуьнан цигахь Украине. Юха цӀа веанчуьра далахь иштта цхьа, цигара цхьа тӀетаӀе, аьтту баьллачуьра тӀетаӀийна цо. ТӀетаӀийна Казахстане гӀоло, Турце веана иза кхуза. Францехь ваша ву цуьнан, и вешан видеош гина хир ю шуна. Оцу шен вешина тӀе ван гӀерташ хиллачунах тера ду-кх иза. ТӀаккха Туркойчу, Казахстанера, ну, Туркойчу кеманца хьавеача, туркоша чу а ца витина паспорт, цуьнгахь хилла долу загранпаспорт фальшивый ду аьлла. Цхьа ши де даккхийтина ма яц хьуна цара цуьнга. Оцу аэропортехь а даккхийтина. Кхин чу а ца витина, хӀокхо ша хьанна яздо а ца хууш, но шен депортан куьг яздина хӀокхо, куьг яздинчул тӀаьхьа цара кема тӀе а хавина, оьрсийн хьавеана волу, Астана юха хьажвина цара иза. Юха муха хьажвина, депорт, иза кхузара депорт дечу хенахь муха ю хьоьга кехаташ хӀума хьайга хьа а ца луш, пилоте кехаташ дӀа а лой, цигахь Ӏедале дӀа а олий юха, пилото Ӏедале кехаташ дӀа а лой, цигара Ӏедало хьо, Ӏедал хьуна дуьхьал догӀуш, иштта депорт ю цара цунна йинарг, хӀокхуьнга шега хьа а ца делла кехаташ. ТӀаккха хӀара Астана дӀакхаьчча, цига бухахь кхуьнга хьоьжуш Ӏедал хилла, пилото Ӏедале хӀокхунна кехаташ дӀаделла, юха оцу цигарчу Ӏедало кхуьнца цхьаьна болх бина, кхунна юххера дӀакхайкхийна, кхунна ша йолу хӀума. Короче, на месте уже цигахь гучудаьлла хӀокхунна, хӀокхунна загранпаспорт вукхара хьа а ца делла-кх. И фальшивый ду аьлла, туркоша. Я шайга дитинехь, я ца дӀакхоьссинехь, достича хьа ца даийтина-кх и загранпаспорт. ТӀаккха Казахстано чу вуьтуш вацара тахана. Казахстано ма хӀокху кхечанахь, хӀокху тхан махкара дӀавала, хьайн луучу кхечанахь дӀагӀо боху кхуьнга. Амма хӀокхунна загранпаспорт ца хилча, хӀокхунна ваха меттиг чӀогӀа кӀезиг ю, я юха Оьрсийчу ваха йиш а ю хӀокхунна, тӀаккха и загранпаспорт ца оьшуш долу пачхьалкхаш ваха йиш а ю хӀокхунна. А и ца оьшуш долу пачхьалкхаш Киргизи ю, кхин цигара нийса дӀа кема долуш меттиг а яц, Армени ваха йиш яра, амма Армени цигара доьдуш, нийса дӀадоьдуш кема дац. ТӀаккха цара цуьнга бохург, хьайн Киргизи дӀагӀо боху, внутренний оцу кехатца. Амма цига проблема хӀун ю? ХӀара ведда ма вуй хӀара, цӀера тӀаккха военнослужащий волуш ведда а ву хӀара. Вукхара хӀокхунна хууш дерг без вести пропавший аьлла иштта розыске велла ву боху, амма и хӀокхунна тӀаьхьара хууш информаци ю иза. ХӀинца хийцина хила ма мега цара по дезертирству уголовное преследование юьллина хила мега. То есть хӀара Киргизи вахча, киргизаша хилахь, цара расписание дӀавалла мега иза. Достича чӀогӀа вочу хьолехь витина иза, но и палцун минарш туркой бу. Шаьш кхунна депорт еш хилча, хотя бы хӀокхунна загранпаспорт кхара цуьнга дӀаделлехьара, фальшивый ду аьлла царна хеташ далахь, вай далахь дӀалойш, но фальшивый. Ша чуьйчу ма вац еш иза. Шу хӀун бала бу дона? Цигахь казахаш кегор ду шуна, фальшивый далахь, дацахь. Иштта тешам бехк бина цунна туркоша. ХӀинца цига висина ши бутт хан ю иза, оцу аэропортехь Ӏаш волу. Оцу аэропортехь йолу и цхьа гӀанташ ца хуьлу, оцу гӀанташ тӀехь наб еш ву иза. Цигахь лийчар ша ду хӀума, цигахь Ӏаш ву-кх иза оцу аэропортехь. Цхьа кино дан йогӀу шуна, «Терминал» олуш цхьа кино яра-кх. Цхьа йолчу пачхьалкх, Крахожия бохуш, цхьа пачхьалкх ву бохуш. И накъост оцу аэропортехь хьавеача, цунна пачхьалкх юьйцу, цу тӀе волу и чу ца вуьтуш, и ша йолу кино дан. Оцу аэропортехь дӀайуьйту-кх. Иштта оцу аэропортехь Ӏаш ву хӀара. Шорта вежарий ма бара Казахстанехь, цхьа а орцах вер вац теша. Иштта-м цига орцах бевлла шорта нах бу. Цига Казахстанехь болу нохчий, гӀалгӀа, и вуй хиъначул тӀаьхьа цуьнан зӀене бевлла, оьшуш долу хӀуманна шайга далуш дерг дан гӀерташ ду цунна, соьмаца дерг, я хӀуманца дерг. ТӀаккха хӀокхунна гӀуллакх нахала даьллачул тӀаьхьа цига Ӏедал а хийцаделла кхуьнан цӀарна. Ӏедало я хӀума ял йолийна дон цхьа мелла а, цул хьалха хӀуъа дина араваккха гӀерташ. Цунна и хьал дац, ца луш иштта латтош хилла цара, нахала даьллачул тӀаьхьа мелла уьш кӀадбелла. ТӀаккха цхьа адвокат, фамилия хьаьжча, нохчи волуш тера ду, Артур Алхастов аьлла. Казахский фамилия ю, моьттуш вац со иза. И адвокат ву дон. Иштта орцах бевлла шорта нах бу, амма чувуьйтуш вац иза дон мел чӀогӀа. Вай мел чӀогӀа орцах довлахь а, вайга чувуьйтур ма вац иза цига. Мавлаев хьал муха ду хаьий хьуна, иза ву ма бахара дӀавала кечвина. ХӀа, иза сацам бина цигара церан лекхарчу кхело, экстрадици мага а йина. Иштта лаьтташ ду-кх цунна хьал а цигахь. Ай, Казахстан чӀогӀа дика меттиг яц иза. Цхьа проблема ерг вуй цӀахь Россехь проблема йолу нохчичун дика пачхьалкх яц иза. Цу накъостах цецволу со, оццул шен кхерам буй хуучохь Казахстанехь муха сацам. Гой шуна, цхьаверг-м оцу Казахстане цхьа ца ваьлла ма кхочу, аса-м и ву пачхьалкх ю бохург, царна цхьа бехк хуьлуш бохуш дац аса иза. Шу цига хӀунда дахана бохург дац суна. И Мавлаев Казахстане шен лаам царна кхаьчна ма вац иза. Киргизехь дӀа а лаьцна, юха цигара дӀахецначул тӀаьхьа сехьа ваьлла ву иза. Цигара кхин цхьа выбор йолуш хьал ма дац и цига. ТӀаккха важа аэропортехь верг иза туркош дӀахьажийна ву иза Казахстане. Шен лаам царна кхаьчна вац. Вуьшта аса бохург-м, цхьа пачхьалкх хаьржа езаш цхьа иштта момент нагахь санна Ӏоттаелча, и Казахстан йоцуш цхьа кхин йолу пачхьалкх харжалуш хилча, кхиниг харжа еза. Казахстан дика меттиг яц. Милонаг ю дика. Дика аьлча, харжам муьлха пачхьалкхашна юкъахь ю хьаьжжина ду иза. Вайгахь загранпаспорт далахьама, харжама алсамо хуьлу. Сих хьо цхьана дехьавала везаш валахь, Гуьржийчу ван мегар ду сих дехьавалархьама. Нагахь санна сих вала а ца везаш, цхьа харжа бахьа йиш йолахь, ну, я тӀаккха Туркойчу ван мегар ду. Босни нисса кема цигара дацахь, Туркойчу вахана, Туркойчуьра хьайн Босни вахана. Иштта хӀума дан мегар ду. Хьоьгахь загранпаспорт дацахь, тӀаккха Армени ван мегар ду. Казахстан ялла гӀолехь хир ду. Тахана долчу хьолехь гӀолехь ю кхин Армени. Допускаешь мысль, что страны СНГ и не только сотрудничают с Россией, чтобы те отправляли обратно тех, которые уезжают, чтобы не попасть на войну? Хьан хаттарх баш ца кхетта хьуна со. Жимма хьан ца дастахь. ХӀунда аьлча шен проблема йолуш, ну, дезертир статья йолуш, я цхьа кхин йолу статья йолуш воьдуш волу стаге, ша тӀекхайкха там бу аьлла, цхьа проблема а йоцуш дӀавоьдуш волу стаге, ну, царна юкъахь йоккха башхалла ма ю. Вуьшта ша и допускаешь аьлча, вай допускать до дера. Допускать дера дора со, страны СНГ къаьстина. Уьш ма гуттар бертахь ма ю Россица. А туркош паспорт доцуш дӀа муха хьажвина иза? Иштта хьажвина-кх. Суна ца хаьа, дона, цунна цхьа низамехь, дона, цу хаттарна жоп соьга далур дац, низамехь дан ма дац иза. Дина-кх цара, иштта тешам беш бина-кх цара цунна. ТӀаккха цара иза, нагахь санна цхьа шек ваьлла ахь и бохуш делахь, цхьа шеко яц цара дина хилар. ТӀаккха туркош иштта хӀума дан йиш юй алахь, цара хийла галдаьлларг ду. Цхьа в привычном смысле правовой пачхьалкх я ма яц иза, ну, хӀинца цхьа, къаьстина оцу дозанца иза го, муьлхха йолу правовой шен низамаш болх беш йолу пачхьалкхашкахьа оцу дозанехь иштта болх беш ца хуьлу-кх и низамаш, кхетий хьо. ХӀинца хӀокху европейский пачхьалкхаш ю, низам ду кхузахь йоьзна йоцуш йолу, кхел ю кхузахь, цхьа ша дерг ду кхузахь, хьан бакъонаш ларъеш, цхьа массо а хӀума, амма оцу дозанехь ца хуьлу иза. Дозанехь хийла хӀокхара дона, хьан бакъо хьош хьуна, дан йиш йоцург до хьуна хӀокхара ду, оцу и пограничникаш, уьш массо а меттехь дӀайойла хӀумаш ю уьш. Суна цхьанна пачхьалкхехь, цхьанна лардехь пограничникаш суна гина бац суна. ТӀаккха уьш иштта йолу пачхьалкхашкахь иштта уьш хуьлуш болу, тӀаккха Туркойчоь цхьа иштта пачхьалкх хӀума яц иза, цхьа бакъонаш ларъеш, ну, цхьа. ТӀаккха церан пограничникаш уьш кхин а чӀогӀа харц нах бу. Цундела цара хӀуъа дича цецвала хӀума дац цигахь. Низамехь дӀадохуш дина хир дац цара динарг, амма и паспорт цуьнгара хьа а даьккхина, фальшивый ду аьлла, дӀакхоьссинехь я шайна дитинехь, дӀа ца делла-кх цара иза цуьнга. Видел новость, что Трамп создал так называемый Совет мира и потребовал с каждой страны по 1 миллиарду долларов, которая хочет вступить в него. Мошенники вышли на новый уровень. Гина суна. Шен таро эгна ду-кх со лелош. Тумсо пассер дуй керлума. Пассер. Кхин цара цхьа а буй иза. Заседание цхьа а болу хӀума бина моьттуш вац со. Пассер юкъа лаьтташ, но. И цхьаьна гул а белла, чукхоьссина долу сурт доцург. Цхьаьна лаьтташ болуш кхин цул тӀаьхьа хӀума ца гина, бакъ дийцича, цул тӀаьхьа цу пасе чекхбевллачара цхьа дуккха интервьюш елла. Иштта хӀума ду. Цхьацца хеттарш цаьрга деш цара шаьш цу чохь бина болу, цхьана дийнахь бина цара болу, бина болу болх буьйцуш юха, шаьш бийр болу болх буьйцуш, ну, иштта, как бы постзаседатель болх бац, ну, иза. Бо вуьшта кхин цигара керлан ду моьттуш вац. Сири пачхьалкхехь шариӀат дӀа ца хӀоттадахь, керла дин деанчу Ӏедалх йолу ойла хийцалур юй хьан? Схьагучу суртехь, цара шариӀат хӀоттор долчух тера хеташ вац со-м. Делахь, суна ца хаьа, бакъ дийцича, со иштта. Церан оцу Сири чохь долу хьолах, ну, дика. Осведомлённость ю, ну, вовлечённость яц-кх сан, ца чӀогӀа дика. Амма суна хаарехьа, и ша йолу Сири дона цара хьаяккхале, церан карахь хилла йолу дона, и Идлиб меттиг ю дона, цигахь иштта дӀахӀоттийна долуш дара иза. Суна хууш долу хӀуманца тахана дан а дуй цигахь. Цундела суна иза цигахь иштта массанхьа и ду аьлла, иштта ойла яра сан. Нагахь санна иза иштта дацахьа, цу тӀе бовш хир бу аьлла а хета суна, дика ойла йо вай царах. Вуьшта мотт дийцича тӀаьххьара чара Ӏас Путиниг дина долу къамело, къамело аьлча, цо цу чохь дина хилла долу доӀано мел а цецваьккхина, иштта а цунах лаьцна ойла жима йоьжна хьал ду вайгахь. И вай байракхах лаьцна жоп хилар, вежарий, бах. Хьаьнгара хила дезаш дара и жоп? ХӀокху чух соьга дина долу хаттар боху ас, сайна хетарг элира хьуна. Иза хӀунда хуьлуш ю, иза хьарам ду хьуна. Цкъа иза хьарам хилар билгалдаккха деза аьлла хета суна. Ассаламу алайкум. ХӀунда хезай со? Ва алайкум ассалам. ХӀинца чӀогӀа дика хезна хьуна. Всё тогда. Со боху, букъ бац, заболевание мышц, триггерные точки олу царах. Уж лечить ца йича, они хронические переходят. Сами по себе они не проходят, вообще близко даже и не думают. Да, они успокаиваются, ты можешь год, два, три нормально ходить, и малейшая нагрузка или там вообще вот чуха, Это межмышечные ткани, цхьа шишки образовываются, они годами могут и расти. Уж или, если они глубоко в мышцах, их трудно бывает мануальной терапией даже вывести эти шишки, то есть этот холстно, лазарет мышечный. Их потом ударно-волновой терапия приходится. Короче говоря, лечить еза уж. А вот у тебя оно успокоится, то есть ты там попьёшь что-нибудь, мази намажешь, да, оно как бы не будет тебя тревожить. Но оно никуда, абсолютно никуда не денется. Просто воспаление спадёт, и всё. Но ша ма ерг, ша йолча йисур ю-кх ас. И хьарам ю боху, типа, вай бусалба байракх ян еза боху. Ну, и элира бохура бохуш долу хӀуманаш, уьш-м даима хир ма дуй ду. Иштта бусалба йолуш байракх яц вай ду. Бусалба йолуш йолу вай пачхьалкх байракх ю-кх вай. Иза баьццара бос ду. Бусалба дин бос лоруш бу иза дуьнен чохь. Баьццара ду байракх ю вай. Цу тӀехь ши сиз, кӀай ши сиз. ХӀа, цхьа хаттар дара кху чу дина. Цхьа цӀий сиз доцу тӀехь. ТӀаккха иза бусалба ца хилла хӀун ду цига? Ӏарбой маттахь цхьа йоза тӀедазийча, бусалба хуьлуш ду, и тӀе ца дазийча, бусалба ца хуьлуш хьал дуй. Доцца дийцича, цхьа ша верг реза ца хила мега ду, амма дукхах долу къам реза а долуш, оцу байракхах даккхий а деш Ӏийна ду вай ду. Цундела суна вай байракхаца проблема ца го. Вуьшта вай къоман, масала, и хийца еза аьлла сацам хилахь, хийцара проблема ца хийца суна. Я, масала, динаца ца догӀуш цхьа хӀума ду аьлла билгалдалахь, тӀаккха иза дӀадаккха дезаш хилар шеко яц, амма и динаца ца догӀуш и далахьара гучудаьлла дукха хир яра. Хьоле бевлла хир дацара вай. Сайдов эха а вина Ахьмад Дудаевс. Ша шен зам хӀоттур ву аьлла, заманит вина цӀа виган олуш хезна, хӀинца цӀерачаьрга ве аьлла олуш дуьйцу. Иза цӀа вахана хилар, иза бакъ ду. Боснехь вара иза. Цунна сарч хӀума дара, но чу кхиссина юха. Цул тӀаьхьа ша реза а волуш цӀа вахана и, теша а тешна хетарехь царах юха. Цул тӀаьхьа вайна хӀинца цунах дерг хууш дац. Ассаламу Ӏалайкум. Кригеро дина долу тӀаьхьара къамел хьахдира йоккхучохь? ХӀаъ, хьахдира, дӀайолуш хенахь хьахдира. ТӀаккха всё же цаьрца цхьа дог-ойла йолуш ву и, я цомгуш ву аьлла оправдание йо вай? Делахь, суна хаам ца хаьа, со уьш ду, суна хьагарехь баш кхоччуш могчам волчунах тера дац иза. ТӀаккха цунна оправдание е дон уьш. Цо хӀун дина хьаьжжина хир ду-кх иза дон. Мароккос дӀавелла волу цхьа бусулба ваша гиний ван. ХӀаъ, тахана гира суна цхьа хаам. Иза мила ву, мичара ву ца хаьа суна. Мароккора Ӏийна ву. Оьрсашна дӀавелла и. Уьш, короче, и Ӏарбой пачхьалкхаш, уьш а яц цхьа проблема йолуш волу. Нохчийчоьнан тешаме пачхьалкхаш. Нагахь санна хьан цхьа проблема яцахь, тӀаккха-м хьайн ваха, Ӏе, ваха, садаӀа, ваха мегар долуш меттигаш ю уьш. Амма хьан нагахь санна проблема юй, тӀаккха вай тӀетовжуш йиш йолуш пачхьалкхаш яц-кх уьш. Вайн мел чӀогӀа иза новкъа далахь, иштта хила дезаш иза дацахь а, долуш ду-кх иза. ЧӀогӀа кӀезиг пачхьалкхаш ю вайна дуьнен чохь. Цхьа проблема хьуна тӀе охьатиллича, хьуна тхьовгӀело лур йолуш, хьо кӀелхьарваккхар волуш. И пачхьалкхаш вай гонахьа а яц-кх. ХӀокху Европехь цхьана генахь дӀакхача хала йолу пачхьалкхаш хуьлу уьш. Гонахьа йолу пачхьалкхаш, вайца гергарло хила дезаш йолу пачхьалкхаш, уьш гуттар а вайна ямарта хуьлу-кх. Мила мехкан паспорт хета хьуна гӀолехь тахана долчу хьолехь? Мила мехкан паспорт. Валлахь, ас ойла йина яц оцу хӀуманна. Сан жоп дац хьуна дала. Суна ца хаьа хьуна со уьш. Тумсо, Кадыров Адаман дарбан сом вовшах кхеташ дуй? Шорта хьуьгдел эппаш ду хьатуш ду Адаман. ДӀадахьийта бохуш ду. Хала, норгаш шайн цхьа хууш санна, дам дина я хьуьгдел эппаш. Хьалхе дуьйна Кадыров Адамаш дезар дуй хууш динчу санна дуьйш. Швеция гражданство еха маца бакъо ю хьан? Гражданство еха хӀу бехкамаш бу цигахь? Гражданство еха бакъо йолуш ю. Хьуна нагахь санна тховкӀело хьуна еллехь, статус беженца хьуна еллехь, 4 шо даьллачул тӀаьхьа чудолу йиш йолуш ду кехаташ. ТӀаккха бехкамаш муха бу? Цкъачунна дукха бехкамаш бац кхузахь. Амма цара хӀинца чӀагӀдеш ду и низам. Мотт хаа безар бу, цхьа истори хаа езар ю бохуш, иштта цхьа хӀума дуьйцуш ду. Иза хьахийтарехь, хӀокху шарахь тӀелаца мега цара и низам. ТӀаккха тӀелаьцначул тӀаьхьа юха чулучарна массарна тӀедужур ду-кх и. Мотт хаа безар, и цхьа истори хаа езар, хӀинцалц дацара кхузахь и хӀума. Хьуна мел чӀогӀа мотт ца хаахь, хьайн паргӀат хьаэца йиш йолуш дара и паспорт. Хьо вуй церан мотт Ӏамош, хала церан мотт? ХӀа, со мотт Ӏамош вац. Хала буй аьлча, суна хаам ца, суна-м хала хир бу и. Иза милла болу мотт а. ХӀунда аьлча 40 шаре хьалакхаьчча, тахана мотт Ӏамо хала ду. Амма кегийчарна цхьа а хала хӀума дац кхин мотт Ӏамо. Нисса цхьана шарахь кхеран ишколе леллачул тӀаьхьа. Цхьа шерра ца бийцахь, гоч ца далахь а, вуьшта шайн нийсархошца цхьаьна паргӀат къамел до-кх бераш. Тумсо, хӀинца кехатца долу хьал цхьа жима атта даьлча санна хетий хьуна? 20 шо, 30 шо хьалха вай дӀаихна нах, 10-15 шарахь уьш ца луш, цхьаберш таханлера дуьйна цхьа кехат ца делла Францехь, Германехь, иштта кхидӀа. Делахь, вайшиъ дона, на разных планетах, олий цунах, в разных мирах Ӏаш санна ву хьуна вайшиъ. Дера ца хета, но мел ву хьалха баьхкинарш, дукха атта кехаташ хьаоьцуш. Кехаташ, паспорташ, но цу хенахь кехат хьаийца хала хӀума дац, цу хенахь хьуна кхерам бу аьлла билгалдаккха дийша дацара интервью. Хьо нохчи хилар билгалдаьккхича тоьуш дара цу хенахь. Кехат хьалора, но паспорт лора. Цу хенахь баьхкинарш, но ша берш аьлча санна, шайн гражданствош йолуш Ӏаш ма бу. Дера дац, де дийне мел долу, хала ду, хала хуьлуш ду-кх и кехат даккхар. Хаттар дара сан шуна, Русь-матушка хӀунда ца еза ма? Делахь ца еза, и тхан матушка йоцу. Матушка йолчун еза, еза кхин. Ну, со эфир ца ялуш дӀалаьцнера хьан и боху. Дера дӀалаьцнера. Эфир ца ялуш боху ду. Хиъна ца йолура. ХӀинцалц. И дӀалоцучу хенахь, ну, хиъна йолучу агӀор дӀалоцура иза. Кхузахь чӀогӀа дӀалаьцнера. Хиъна бара, вижен ца йолуш лаьцнера. Шин дийнахь чӀогӀа балхьа гира. Сан волу махкахь цхьа суьйле ву, 20 шо ду кхузахь волу, вайнаш чӀогӀа кӀезиг бара кхузахь хьалха. ТӀаккха цо дуьйцу, ша дуьххьара схьавеача, цхьана местный вахархос шена нохчийн семья йовза аьлла, церан телефон номер елла, и суьйле зӀене ваьлла цаьрца, дӀакегаро даьккхича, цыганаш хилла вай тӀом болуш схьабаьхкина, шаьш нохчий бу аьлла. Цу хенахь дуккха а бара цыганаш, дерг ца хаьа суна, суьйличуьра гӀалгӀайчуьра нах хьа а богӀий, шаьш нохчий бу олий, тховкӀело йоьхура. Ткъа цара дан дезаш дерг хӀун дара, шаьш нохчий хилар билгалдаккха дезара церан. И билгалдаккха нохчийчохь Ӏийна хилар дуй, иза тоьуш дара. ТӀаккха цӀахь болу нохчашца, чохь болу нохчашца, гергарло шайн долу бевзаш болу нохчашца зӀене бовлий, цигахь цхьа урами цӀе, ишкола муьлхачу урамехь ю, цхьа информаци йоккхий. Юха иза оцу интервью дӀа а юьйций. Иштта тховкӀелонаш. ТховкӀелонаш аьлчи, цо хьайна луш ерг царна статус беженца ма яцара иза. Гуманитарный статус яра иза, как бы, тӀом бу, кхерам бу олий, хала дацара цо хьайна гӀелат хӀума хьаэца. Тумсо, хӀинца долийна цхьа хӀума ду сбораш еш. Долг дара бохуш, и шайн долг хьенан ду ца олу цара, муха долг вахана ца олу. Вай хӀун хаьа, иза наркотикашийн долг ду я дац? И хӀума муха хета хьуна? Цунах лаьцна дийца, Дела реза хуьлда. Дала маршалла дойла, доӀанаш юкъахь ву хьо. Дела реза хьуна хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Сборашах дерг, Дела. Иза хьуна цунах лаьцна хьайга дог ойла ала, ас ойлийна хӀума дац иза. Со тӀе нисвелла хӀума дац иза. Цхьа гӀо, и тӀехь декхар долу стагана и декхар дӀадала гӀо дар, иза мелехь хӀума ду. Декхарах иза хьалаваккхар. Ткъа нагахь санна цо ша декхар воццушехь, нах Ӏехабеш цо и хӀума леладеш делахь, иза цунна доккха къа ду иза, иштта и гучувалахь, иза чӀогӀа осал хӀума ду. Ткъа вуьшта нагахь санна ша цхьана диканна юкъахь дакъалаца лууш верг, шен мел баккха лууш волчо, цо цхьа жимма таллам бина, ша шен сом хӀума мича ду хьаьжча ду хьаьжна. Нагахь санна цига шеконаш йолуш хӀума далахь, цига а ца дохьуьйтуш, шеконаш йоцчу цо и дӀахьаьжча, цунна шен нийяте хьаьжжина, Дала мел базор бу-кх цунна, Дала мукъалахь. Луьли санна диван тӀехь тӀекъелваьлла, я мегаш яцара эфир ма. И гӀирс бац, эфир еш болу гӀирс, и камера, и хӀума. Иза оцу диван тӀе сехьа яьккхича, йоккхуш, болх бан безаш хьал дара цигахь. Ткъа и болх бан соьга де дацара. А уьш телефон, хьалалатина телефон тӀехь хилар яра иза, ну, тӀаккха. Суна ма еза, ну, YouTube тӀехь эфир ца хуьлу цунах. Лоша, помоги чуть-чуть с проблемой. Мне дали дульдунг на 9 месяцев, вероятно, пришёл отказ. Но никакого письма не было, и, скорее всего, время на обжалование прошло. Адвокат ничего толком не сказал и не сделал. Сейчас нашёл другого адвоката. Что сейчас мне лучше всего сделать, Алла реза хуьлда? Иза Мухьаммадс гӀолехь лур ду оцу хаттаран жоп. Мухьаммад, чохь вуй? ХӀаъ. Цхьацца хеттарш хир ду цкъа, билггал кхета адвоката хӀумма а ца дина, хан дӀаяьлла бахахь. Маца дуьйна еана ю хан, дӀа хӀунда яьлла, тӀаккха иза хьалхара отказ ю иза, я кхело сацам бина ю хӀинца, цу гӀоллакх лаьцна хаам бен тӀаккха. Цхьа жоп дала хьожур ву Дала мукъалахь. Цхьа а вистхуьлуш вуй кху чохь? ХӀаъ, вац хьуна кху чохь. ХӀаъ. Сайна гина моьттура суна гина. Тумсо, Крегерс шена мотт битина бохуш болу блогерш, царна юкъахь хьо вуй? Дела, цо-м шен дагахь бохуш хила мега иза. Амма ас хьалха ма аллара, дона, иза цунна цхьаммо мотт ца биттина. Цо ша шена биттина мотт. ХӀокху наха шаьш, ну, цхьа хӀума а леладой. Гал мел даьлларг. Ӏедало шайна тӀе тидам бохуьйтур болу хӀуманаш лела а дой. Юха цул тӀаьхьа оцу Ӏедало шайна тидам ма бинехь, тӀаккха, дона, цхьа мотт йонна ша, хӀун мотт тухур бу хьуна, хӀун? Цхьа хаа ца деза хьох лаьцна, хьуна тӀе мотт туху. Хьох лаьцна хӀун, ахь Ӏеха, хьан билггал даьккхинарг доцург, дона, тхуна кхин хӀун хаьа хьуна, хьуна мотт туху, дона. Цхьа хууш далахьара, дона, хьох лаьцна цхьа хӀума гучудаьлла далахьара, дона, аьккхам, охам, эхь ца хилча, дӀакхайкхор дара хьуна иза, кхетий хьажал, хьо, дона, оцу Делан мостагӀаша тӀе болх беш, хьо зуда хилар гучудаьлла, цундела хьо хӀинца хьуна дан дезарг хьо дийр ду хьуна аьлла, дӀа а кхайкхадеш, дийр дара хьуна. Амма ахь Ӏеха хьакхайкхадинарг, хӀора дийнахь оцу Инстаграм чохь хьакхайкхош хилларг бен, кхин совнах цига хӀума ма дац, ну, цу тӀе гӀоло, Коча бахана, эх, коч баьккхинчул тӀаьхьа дон, делахь хӀара ас айса дон, сайн куьйга дина хӀума до хӀара, ца алуш хенахь, тӀаккха дон, цхьа ма мотт биттина, цхьаьна тӀетатта гӀерта и бехк. И бехк цхьаьна бац дон, цунна шен бехк бу и. Жим Чингизи бу бехк, иштта нахана валан. ХӀаъ, но, и цхьаьна и боху тӀебуьллуш хилча, и бехк дон, уггар хьалха оцу Чингизан тӀебилла мегар дон иза, Игорь. И вон хьуна тӀе тидам бахийтинарг вуй. Хотя бакъдерг дийцича, ахь лелош болу балха царний, цо и ца бахийтича, хьуна тӀе и бохуьйтур бу ма барий, и тидам. ХӀунда аьлча хӀинца ахь цул тӀаьхьа ахь лелийна долу хӀуманаш. Оьрсийн байракх чу еччий ахь, иза оьрсашна там беш, дон, царна цӀоган кӀел хьийкхина болу мотт, дон, и хӀума ахь леладеш хилча, иштта вуьшта хьуна тӀе тидам бохуьйтур бара. Амма дуьххьара хьуна тӀе тидам бахийтинарг и Чингиз, Ахманов Чингиз ву. Вуьйш хилча, цунна тӀе билла мегар ду хьуна и бехк. Friendly fire хилла цигахь. Кригери къамеле ладоьгӀна минот ца яьлча, цунна вирд даха волавора со бах цхьамма. Мухьаммад, кхо яздина хьуна, дулдунгах лаьцна, йиша жоп моцу. Тема хӀун ю тахана? Просто йина ю эфир. Мухьаммад, приём. Доьшу хьуна со, собар дела. А, декшна. Кригер хӀинца хьанна реза вац бах. Ахь шайна гӀуллакх дина бохуш вацара, иза баркалла хуьлу хьуна бохуш вара. ХӀинца доккха ваьлла. ХӀинца хьан блогерш мотт биттина шена ма. Иштта хуьлу-кх церан. Цхьана дийнахь, ну, цхьа ойла хуьлу церан, вукху дийнахь важа ойла хуьлу. Мотт хьалха со цӀахь дуьйна, ас болх бинчу меттехь сан дов даьлла. Эх, йо, девнан царний цигара дӀа а ваьлла, кхечанхьа балха гӀотта а гӀоьртина тӀаккха. Оцу со, суьйса дов хилла волу, оцу вукху балхахь волу куьйгалхочо со кхуза балха ца хӀоттавийта. Цхьа хӀуманаш леладина. Юха со балха хӀуттуш волчера оцу куьйгалхочо со хьа а кхайкхина. Эла, иштта оцуьнца долу хьайн хьал дӀа ца дерзадахь, хьо балха уьйцийла дац шена, дукха кӀел дуьсу. И цуьнца дерг дӀадерзадан дезара. Дера, ас муха дерзор ду и, дон, цуьнца соьга дӀадерзалур дац, тхуна юкъахь иштта дов ду аьлча. Цо элира-кх соьга, дон, ша гӀо дийр ду хьуна, и дӀадерзош вайшиъ цхьаьний цунна тӀе гӀур ву. ХӀара иштта шен мотт бац, иштта хьа а лаьцна, белхаш царний, хӀара нохчийн мотт вайна дӀа, хӀара нохчийн мотт вайгахь шорта болуш бу, дӀабийца. Вай хӀара цуьнга дӀабуьйцур бу, элира-кх цо. Юха цул тӀаьхьа вахана и нохчийн мотт дӀа а бийцира цо цигахь, цунах цхьа а гӀуллакх а ца хилира. Кхин тхуна юкъе дов дӀа а ца делира, со цига балха ара а ца велира. Амма ас и сен далийна и кица, дон. И цхьаболчу наха и мотт бац. И цхьа а чот ца еш цо, ша дуьйцучун муьлххачу агӀор дӀалийбо и. Иштта болчу наха хӀета лийбо иза. Дуьйцучу хенахь чӀогӀа дерстан къамелаш хуьлу, къонахий буьйцу, нохчалла юьйцу, шаьш сагатдеш хилар, вай къам бохуш, иштта къамелаш до. Амма хьо дӀа таллам бан волавелча, дон, цунна къамеле. Цхьанна меттехь, дон, цхьа шен къамелах жоп луш ца хуьлуш, я цхьа последовательность яц, дон. Хьалаца там болуш, ван вахта бух болуш ца хуьлу церан къамел. Тахана цхьаъ дуьйцу цара, кхана кхин дуьйцу цара, тахана баркалла боху цара, кхана мотт тоьхна олу цара, ну, иштта хуьлу. Оьрсийн байракх шен аккаунт тӀе хӀоттош, оьрсашна мотт хьоькхуш, царна баркалла бохуш, Оьрсийчоь шен пачхьалкх ю бохуш волу стаг. Цо кхин хӀун дуьйцур ду, цо кхин хӀун лелор ду? Ша мотт хьаькхначаьрга шен гӀо деха деза, хӀун ду-кх цаьрга, хӀун ду? Салам алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Язык без костей, ба, я вот таких людей. Саваш, я яздинарг дӀадеша ас. Ахь елла йолу информаци царна хьуна дала ца Ӏа жоп дац, хӀунда аьлча хьуна хьайна цигахь цӀечунна хӀун ду хууш ца хилча тӀаккха, суна хӀетте-ветте хуур дац. Хьан хьал довза деза цкъа. И девзанчул тӀаьхьа тӀаккха цхьа жоп дала хьуна, цхьа гӀо-накъосталла дан аьтто бала там бара вай. Оцу Эпштейни файлаш юкъахь юха Джабраилов ма ву вуьйцуш, ма гиний хьуна иза. Его секретарша Максвелл, которую осудили на 20 лет ещё в 21-м году, была на связи с Омаром, и он её принимал в Москве. ХӀун хета вообще оцу хьолахь? Те, со цхьа отец, сан волу цу хьолах, но Ӏумар, хӀума ша ма вац и, иштта хӀума лачкъадеш, тусовщик. Да, хӀу ю те? Жабраилов. Жабраилов Ӏумар, но цкъа ша мол ву баьхна вац, но даима ши сакъера ву. Цундела цхьа отец ван хӀума дац. Цхьа Эпштейн бохуш юьйцуш, цхьа хӀума шукна, хӀу ю те йолчу? Вон, дукха дӀа висина. Налево, направо дуьйцуш ма ду, хьуна муха ца веза? Валла, суна ца хаьа, хӀу ю. Эпштейн бохуш, хӀокху мас ву. Макалов ма вац кху чу гучуволуш, хӀу ду те? Макалей, Калкин. Хьан газа яра дукха сан хьо уже айсон амсара те бохуш хьаш ва. Ца ех сообщение юкъуза этан ду. Арси матта дӀаюьйш сар. Хочу поднять одну тему и услышать твоё мнение. Раньше между нами, чеченцами, было настоящее доверие друг к другу. Когда мы встречали чеченца за пределами Чечни, относились к нему с уважением. Помогали, чем могли, могли подвезти домой, поинтересоваться, что ему нужно, обменяться номерами, мол, если что, звони, всегда поможем. И в самой Чечне также было, если видели человека на улице или на дороге, останавливались, подбирали, отвозили. Люди спокойно сидели в кругу, обсуждали разные темы и не боялись, что кто-то донесёт или создаст проблемы. А сейчас, к сожалению, ситуация совсем другая. Доверие между людьми практически полностью потерялось. Даже в бизнесе уже не везде есть уверенность друг в друге. Например, в Москве часто бывает так, когда человек видит чеченца и понимает, кто он, многие просто уходят, не здороваются, не общаются, избегают. Не знаю, как в Европе, я там не был, но в Москве это ощущается сильно. Люди боятся сближаться, боятся, что от них что-то попросят или что знакомство может обернуться проблемами. Даже если человек стоит на дороге и просит помощи, многие не останавливаются, потому что боятся, что им что-то подкинут или втянут во что-то. Более того, даже среди друзей и родственников люди боятся открыто высказываться, боятся лишнего слова, боятся, что кто-то настучит. У меня вопрос. Как ты думаешь, это связано с теми предателями, которые сегодня стоят над нами? Это их системная работа — разрушить доверие между людьми и посеять страх друг перед другом. Очень интересно услышать твоё мнение. Это связано с цаьрца доьзна дуй иза аьлла хаьттича, цхьа и муха хаьий хьуна, цхьа цаьрца ду, церан бехк бу и оцу юкъа бохург санна, амма и цхьа иштта дац иза дона. Иза, и берриг церан бехк бу. И ша долу хӀинца ахь дийцина долу хӀума, и цхьа а хӀума вайн юкъахь тахана хир дацара иза, и нах бевлла. Оцу наха оьрсашна дуьхьа дона, нохчий а бойуш, нохчий а хьийзабеш. ТӀемалой юхабовлархьама, церан гергара нах хьийзош, и гергара нах дӀа а буьгуш, закъалдан луьйш, цхьа хӀуманаш ца леладинехьара, тахана и хьал вайн юкъахь хир дацара. ТӀаккха цара оцу оьрсашна болх а беш, оперш ву шаьш хӀума яьхьнера, ОРЧ, ОРБ, оцу юкъе боьлхуш юха, оцу юкъахь агентурна дона и болх бан ма беза цигахь. Наркоманашна юкъахь дона шайн агенташ, кхечарна юкъахь агенташ, массо а меттехь и шайн агенташ, и мотт беттар, и даржадар, и мотт бечарна соьмаш далар, и ша долу хӀума юкъе а даьккхина, вайн юкъахь и боьхалла яржинарш уьш бу, цундела иза, и цаьрца доьзна дуй аьлча, нийса хаттар дац иза, и ша болу бехк церан буй. ХӀокху Лаврова аьлла долу дешнаш хезний хьуна, Тумсо? Германех лаьцна. Пилонаш цитата яхь. Собар де вац, секунду. Собар де вац, собар де вац. ДӀадеша хӀокху. Хьадиллинера ас уьш. Амма тхан министр иностранных дел, ара гӀуллакхаш лелош волу министро жоп делла цунна. ХӀинца дайна-кх и дешнаш, сайн дагадахарехь тера Ӏийр ду ас. Лаврова: Германия хочет взять реванш за прошлое, поэтому помогает Украине, аьлла-кх цо иштта. ТӀаккха хӀокху жоп делла, хӀу иза, хӀокху Германия, министр иностранных дел. Мы знаем, что были освобождены нацистского режима, в том числе ценой жертв в Советском Союзе, и это были и жертвы из Украины, а также и другие народы Советского Союза. Но мы не позволим заставлять нас и других молчать, когда речь идёт о том, чтобы однозначно осудить преступные действия современной России. Ну, нормально. Иза чӀогӀа нормально ду иза, хӀунда аьлча и тема хьалай ош яра, хӀокхеран массо а хенахь бага дӀа олуш ма яра, хӀу деш а, и тӀехь туху йош совцабеш. ХӀинца цхьа жималц цергаш гайта болабелла немцойн. Нормально, оборотка ма яла цо. Тумсо нохчашна юкъахь барт бан хӀун дан деза аьлла хета хьуна? ХӀун дан деза, дан хӀума ду моьттуш вац со, амма хӀун хила деза хаьа суна. Нохчашна бохам тӀебаа беза. Цхьа боккха болу бохам вайна юха тӀебогӀий, тӀаккха юха барт хир бу-кх вайна юкъахь. Оцу бохаман дуьхьал цхьаьнакхетар ду вай. Юкъахь хилла йолу весаш, ша долу хӀума вовшийн гечдийр ду, цхьа дерг дӀадуьллур ду, дицдийр ду, амма оцу бохамана дуьхьал барт хила ца хила дӀахӀуьттур ду вай. Ну, это не точно, ба. Дудин интервью луш хенахь Мария Колесниковас «Язык ненависти» дӀабаккха беза боху цо. Язык ненависти дӀадаьккхича гӀуллакх хир дарий теша? Хьонка буй Швецехь бан? Бу. Хьонка Швецехь баккхам бу кхузахь нохчаш. Германехь бу шуна хьонка. ХӀора шарахь нохчаш боккха а боккху иза. ХӀора шарахь и Ӏедало цаьргара хьа а боккху. ГӀуда а туху, арам ца до. В Европе запрещённый ма бу и баккха. Бу-кх Германия, цу цӀе тептар чу базина бу иза. Иштта кхара вай санна ца бу иза. Кхузахь бухкуш а хуьлу иза. Нагахь санна цхьа жималц баккхахь, вуьгу хӀума эр дац. Амма вайчара иза уггар хьалха шайна баарна совнах боккху иза дукхачара. И боккхуш берш а уьш, и бухкуш берш хуьлу, тӀаккха уьш хуьлу цигахь 100 кийла, хьонка царна лаьцний, 200 кийла, къаьда ду иза. 200 килограмм бу. Дера бах, ты не ослышался. 200 килограмм, хьал, суна ца, это, транспортировка муха ю теша церан? Иштта ду-кх. Дела да, боккхам боккху, вала, суй, хӀинца дӀадаханчу шарахь дара иза. Кхера, кхуй, СМИ-с Deutsche Welle сан яздинера цунах лаьцна. Цигахь со гал ца ваьллехь. Цхьа 200, 300 иштта хьонка, кийла хьонка бара-кх цигахь. Суммарно цара хьабаьккхинарг буй, вовшах тоьхча. Иштта галиш чохь боху-кх цара иза. Иштта хӀума ма моьтту, цхьа доккха хӀума а дац иза, нагахь санна когаш, мачаш царна и хьонка хилча, тӀаккха беза ма хуьлу иза. Эм бегаш бац 200 килограмм. Иштта ойла йича-м кхин дукха а бац хьуна иза. ХӀинца, масалан, масех чохь доьзал волуш, 5 кийла хьонка эцна хилча, и цӀена база хилча, и цӀена бинчул тӀаьхьа, и мача дӀаяханчул тӀаьхьа цунах 1 кийла мел кӀезга дӀайолу. ТӀаккха цхьа 2-3 кийла хьонка, цхьа шозза баал хуьлу-кх иза. Дела, ма чӀогӀа хьонка дага байта еш хӀинца дийца а дийцина. Хьонка — это деликатес. Цхьаболу къаьмнаш шайн-шайн деликатес хиларх церан хилий, вот нохчийн деликатес ю-кх хьонка. Это вещь, это мощь. А йорша цхьа кхидӀа берш ца кхета цу мах. Вайга и муха баало цец бу уьш. И муха буур бу оццул. Цхьа специ санна лелош ма бу иза кхузахь. Вай иза кхехка а бой, я кхарза а кхорза дӀабуш цец бу уьш. Нохчийн юкъахь барт хуьлу хӀума ю хьонка. Ас боккъала дика дӀа ойла йича, да, хӀинца вайна мел мерза хета хета, ну, мерза бахар, не сладкий, а вкусный. И хӀинца кхана ма ца хета, сан когаш кӀел болуш. И цхьа такое ощущение, как будто генетически нам это передаётся, вот это вот чувство, да, и холодно, необходимости потребления этого хьонка. Тумсо, хьонкан тӀехь барт хир барий теша вайн юкъахь? Хьонк бакъ вона моьцу. Видео хьош вара со, къегар ши вас. Вилли чуьра полицино дӀавуьгуш, но видео кхоьссинера суна. ВаьӀна суна. Ой, депутат. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Не спасла депутата его депутатская неприкосновенность. Ушёл фраер со своим мандатом. А мича ю видео, где его можно посмотреть? Вот сон страница тӀехь ю, я. Суна кхоьссина йолу ссылка, Темишев Муса бохуш ву-кх Facebook чохь цхьа. Цхьана вас тон цу чу йиллина, цхьа видео ю-кх. Ща посмотрим. А, Кэрэй. Кэрэй. Брат, дукха вац, кеман теза. Къегина дӀаваьхьара. Ас хьан боху ас скинуть е, ссылка скинуть е боху я? Разница яц, скинуть е ишаг, я любой хьакхоса. Тумсо, хьажа со цу видео тӀехь цо Ӏедал царна деш долу къамелехьа, и дӀадолуш, полицхочо бах цунга, хьо кхечу вуй ас хьайга бохучунах аьлча. Ша кхетта а бохучунах бах цо. Амма суна, со ларво оьшуш дац, суна шуьгара, не нужна защита бах цо. ХьалагӀатта, хьалагӀатта аьлла, иштта хьалагӀатто-кх цара иза. ТӀаккха цо юха и ша араваьккхича, чуьра олу-кх цо цаьрга. Аша со, хӀу иза, арестовать веш, со дӀалоцуш ма ву аша. Де, къегара дӀа ма ваьхьара цара. Вехе шен баркъаш царна. Особняк, вон мет къегара дӀа. Аш шен ши микъа царна дӀаваьхьи. Хьалхаваш чӀогӀа реза ву аса, корталас беш гирш реза вацара со базар. Кегари ву и, кегари. Къегар ву иза, къегар да. Ах, шо цхьамма ма бахара, действительно, ах, мила вара. Мила вара иза вана? Чингиз ва, Чингиз аса дӀавалла кхин боккъала. Чингиз. Сексот, хӀу аьлла, хӀу скинуть йира, хӀу элира, боккъала дийцан цхьана эфир чохь. Шайн карифан лаций дийца я. Иза хӀу ду хууш, сага уьш вай, дахьан ваьхьарера. Темишев бохуш цхьа накъост вара-кх, дукха вай тӀемалой, сдать бина цунах кхуьллати. Суна ца хаьа. Иза цхьана лелаш хир ву-кх, я Украинехь хир ву, я цӀахь хир ву. Хьонке мех олуш вай цхьа хӀума дара-кх, гуттар а олуш лелош хӀинца-м стейкаш йорах йолуш ду хьан. Хьалха борах хилчунах тера ду вай и хьонка. ХӀинца хьоне дайна. Хьонке мех аьлча, еза хӀума хила еза иза. Интересно, теперь коллеги по партии прокомментируют эту ситуацию, оставят ли они на произвол судьбы однопартийца? Будем наблюдать. Цхьа боьха царех дог диллина. Царна дуьхьал болх бан ара ца ло. Тумсо, правда ли, что аш-Шараа, то есть его армия, не выпускают людей из лагеря Холь? Понятия не имею. Суна ца девзаш шуна цигара хьал. Сайд Хьусен муха ву хууш цхьа а вуй? ДӀакхаьччий? ДӀа ма кхаьчча иза. КхидӀа муха ву-м ца хаьа. Алла, муха ву цӀа иштта? Иза цомгуш саг вац, цомгуш ву и боккъала. Валахьари хехкан цӀа вар вара иза иштта. Вацахьари, то есть. Куьг тӀера лаьцна, берсан ара ма ваьккхи цара иза бах. Зазума алар ша шена дина хӀума ду. Иза-м хаза оьзда ара ваьккхи цара. ТӀе наручникаш ма ца тухуш. Иштта немцойн Ӏедало шен хьочу хенахь боьха ма хьой. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Тумсо, оцу Эпштейн файлаш яц цу чохь. Хьол Ӏарбо Эмираташкара Ӏедало, Саудера Ӏедал карчо гӀерташ хилла бохуш. Гиний хьуна новость? Ага. Ага, ца гина. Гина суна, гина. Цхьа проплаченный цхьа ду баьхна цара цигахь, Салман вац церан куьйгаллехь верг. И дӀаваккха гӀерташ цхьа дина бохуш, цхьа дийшар кхаьчна дага ца довлу суна, цхьа ши де долуш. Эпштейн файлаш чохь ду баьхна. КаӀба тӀера марчо дуьйцу. КаӀба тӀера марчо даьхьна баьхна цара. Оцу КаӀбаца иштта дацара, это они продали этот, холча марчо, холча, этим бизнесменам. Эпштейн. Нет, они продали ОАЭ, Объединённые Арабские Эмираты. Цига цхьана шайхо ша эца, Хасавюртехь хилла. А оцу шайхо подарить йина через какую-то свою мадемуазель, дац. А вочо шен ког кӀелхаш, когаш кӀелха цунах палаз бина. Тахана Эпштейн файл шуьйцу. Тахана Эпштейн файл шуьйцу массо а метте а YouTube чохь тайп-тайп цаца экспертийн цхьа тӀе Ӏитталуш. Комментарий шаьш цхьаммо эларх цигахь цхьа чӀогӀа дика хӀума. Каждый найдёт в файлах Эпштейна что-то для себя интересное. Валла, валла, хаза нехан санна зӀенаш хилий, валла, къаьхьа де ду цу накъостигахь мел йолу информация Эпштейнигахь. Доккха хӀума дац иза, ещё так хорошо он это всё собрал, массеран сарч даьхна цо, шадерг дӀаяздина цо. Цуьнан накъостий файлчик хьаьжначул тӀаьхьа, ца гӀо, западный цхьа жима таро, Ӏедал, цхьа шайгахь цхьа ницкъ болу нах бац. Шаберш а цхьа церан скелет олий, шкафу йолу. Эцу Эпштейница цхьана агӀор йоьзна хилла, эцу Эпштейна шадерг хууш хилла. ТӀамехь цхьа де а ца даьккхина, оцу тӀамо ма кӀел вита и Кадыров. Уникальный случай. Валла, боху ду хьуна. ТӀом баьлчхьана чӀогӀа дӀаели цунна жӀов. Тумсо, хьайн аьтту хилахь, спроси у Мухаммада, как и кому можно обратиться, чтобы получить Ausbildung с Aufenthaltsgestattung. Я учу язык немецкий, хожу на курсы, но с этим Ausweisом мне отказывают доступ в получении Ausbildung. Говорят, что нужно ВНЖ минимум на 3 года. У меня должен быть суд, так как я обжаловал негатив от БАМФ. Адвокат посоветовал сделать Ausbildung, чтобы получить другой параграф. Алла реза хуьлда шуна. Мухаммад, кхетар ю хьо цу аьллачунах? Ausbildung и лаха хьан цхьа некъ бу, айхьа хьайн резюме хӀума а йохьуьйтуш фирмашка, хьо хьаэца аьлла. Цаьрга язо еза, нагахь санна царна фирмо хьо тӀелацахь, тӀаккха Ausbildung йолуш ю хьан. Дуальный Ausbildung олу цунах, дуальный Ausbildung, двойной, дуьйш а дуьйш, болх а бо. Амма цига дукхахьолахь фирмаш хьаоьцуш берш шайша цхьа кегийрхой хуьлу, 18 шо долуш, 19 шо долуш, я 16 шо долуш, и школа чекхъяьккхина я чекхйоккхуш берш. Иштта воккха верг цара хьаоьцуш, наггахь бен нислуш дац, хӀунда санна цхьа ойуш, цхьа фирмехь, масалан, я нохчийхула лелла уьш, я туркойхула лелла уьш, хьо хьаоьцур волуш цхьаъ велахь, иза чӀогӀа дика ду хьуна. ХӀунда аьлча Ӏедало луш ахчан тӀера, доккха дакъан тӀера дӀаволу стаг, нагахь санна хьо велахь, хӀетте-ветте дӀавер ву, хӀунда аьлча цхьа эзар мел кӀезиг стипенди хуьлу, Ausbildung, зарплата хуьлу, алапа ло цара. ТӀаккха шолгӀа иза Umschulung ю, переобучение эр ду-кх вай цунах гӀазкхийн маттахь. Амма И Умшулюнг яккха кехат хила деза, кхузахь статус яла ца хилча, и Умшулюнг ца йоккхуьйту. Йоккхучу меттиг нисло, амма оьрсийн маттахь аьлча, как исключение эр ду-кх вай. ЧӀогӀа цхьа гайта деза-кх ахь иза, хьуна цхьа чӀогӀа дуьхьал хьоьца цхьа ца хуьлу, цхьа къинхетам бина, иштта хьоьца цхьа дог Ӏуьйш хила беза-кх уьш, эцу Социаламтчуьра нах, хьуна и Умшулюнг цара шаьш йийр ю, шаьш хьуна Бильдунг гучу шайна олу цунах, иза а елла. Типа, как чек на образование, эр ду-кх вай иза кочдича. Иза хьуна яла а елла. Хьан обучение, шаьш хьан деша шайна тӀелоцур ду аьлла, иштта сацам бан. ЧӀогӀа хала хӀума ду иза, цундела хьуна буьйш болу цхьа некъ бу ас хьалха аьлларг дарий. Цхьа компани юй, кара а йина, эцу компанига хьо хьаэца аьлла деза-кх ахь. Мухьаммад, вайга цхьа хаттар дара хӀинца. БАМФ-о отказ йина, судехь толам баьккхира, баьккхира? Аса, дела, муха дара иза? Де иштта дара-кх иза, хӀунда аьлча суна цара жоп дайтара, реза бацара уьш юха, ас иза обжаловать дира. И обжаловать динчул тӀаьхьа суна юха кхело сацам бира, кхело Нохчийчохь кхерам бу, амма Оьрсийчу юха мегар ду элира. ТӀаккха ас иза къийсира. ТӀаккха и къийсинчул тӀаьхьа юха лекхара кхело сацам бира. ХӀу иза, тӀетевжира уьш вукху кхело бина сацаман. ТӀаккха юха со вен гӀоьртира, ас шолгӀа азуль хьайиллара, шолгӀа тховкӀело йоьхуш вара со цу хенахь. Хьайиллинера сан керла обстоятельстваш ю аьлла. ТӀаккха и хӀума дуьйцуш доллушехь со вен гӀоьртира. Эцу меттехь, хӀу иза, цхьа мел со шо хан делара моьтту суна цига юкъа, юха сан кхел хилар, эцу кхелехь тӀаккха кхелхочо, хӀу иза, сацам бира-кх цо, эцу БАМФ-о, сан гӀуллакх юха хьажа беза уьш, суна отказ ян мегар дац аьлла, суна хӀан аьлла мегар дац, амма хаийта а боху. И ша долу хӀума дуьйцуш а долуш, суна БАМФ-о хӀан элира. Йинера дера уьш сан депортаци. Я мегаш иштта яцара суна в этот момент. И физически ялур яцара иза, хӀунда аьлча цара со мичахь ву ца хаьара. Вот. Ӏедало ларвеш вара со, тӀаккха цаьрга цхьана дика олуш дацара мичахь ву. Юха и кхело цаьрга и юха а тала элира сан гӀуллакх. ТӀаккха 2023-гӀа шо дарий теша ма чухсо ас видео яьккхира. ТӀаккха елира-кх суна цара и статус хьан. ХӀа, судо сацам бинчул тӀаьхьа Ausländer-Behörde тӀе ца кхойкхура хьо, статус дӀаяла, муха дара цигахь? Кхойкху дера, хӀунда аьлча хьуна кехат хьадалар хьо и дуьйцуш велахь, кехат хьуна хьалуш берш и ведомство по делам иностранцев. Цхьа шо ду бара-кх цара хьуна кехат хьа ца ло. ХӀа, иза кхин процесс ю. Хьуна Министерство по делам беженцев, БАМФ волуш хьуна статус ю. Цара хьуна тховкӀело ло, амма ша кехат ца ло цара хьуна, кхетий хьо. И пластик ду, и паспорт луш берш, уьш бац, и паспорт луш берш миграционный муниципальный орган ю иза. Оцара шайн процесс йолало тӀаккха. ТӀаккха эцу меттехь уьш кхеран къайлаха сервисан куьйга кӀелахь бу уьш. Церан шайн мнение ям ю церан, амма цкъа а церан царний в конфликт, в конфронтацию ца боьлху уьш. Вукхара нагахь санна хӀаъ алахь, хӀаъ олу цара, хӀан-хӀа алахь, хӀан-хӀа олу цара. ТӀаккха вукхара жоп ца луш, тӀаккха хан юьйцуш хуьлий, цара жоп ца ло, цара жоп ца ло бохуш, иштта и низам дуй, цхьа серая зона эр ю-кх вай цигахь. Билггал уьш хьан бакъо хьош бу уьш билггал шеко йоцуш, амма шайн бехк бац олу цара иза. Иштта латтавира-кх цара со цундела. Шо сов хан яьккхира аса. Цхьа шо вай, ялх бутт бара моьтту суна я биъ бутт иштта цара кехат хьа ца луш. Кхузахь цхьа накъостан иштта кхело Abschiebung, Verbot, запрет депортации тоьхна. Юха кхин хӀума цара, цунна запрет депортации хӀоттийна, цхьа статус, цхьа хӀума хьахийна дац оццултхочо. Юха БАМФе юха дахана и кехаташ, БАМФо цхьана шарахь 10 ша шийгахь латтина. ХӀинца оцу Ausländeramt яц, цо термин йиллина цунна. ХӀинца цунна чӀогӀа сагатдеш вара-кх. Нагахь санна цунна тховкӀело еллехь, хӀу ю иза, цунна кехат хьадала дезаш берш и Ausländer Behörde ю. ТӀаккха иза проблема хир яц, нагахь санна цуьнан царна цхьа оттабелла бацахь кхеран къайлаха сервис белхалой. Нагахь санна уьш оттабелла белахь, тӀаккха цара тӀе кхайкхина кегор ву. Хеттарш дийр ду, тӀаккха цхьа некъ лохур бу цара и кехат ца дала нагахь санна аьтту белахь. Кехат хьа а даьккхина, кхераме ву, хӀу ю иза, пачхьалкхехь вита мегаш вац аьлла, иштта некъаш лоху цара нохчашна, иштта билггал и подход ю-кх церан. Суд доцург, Abschiebung Verbot дуьйцу цо дон, и запрет хӀоттийна цунна, кхин цхьа билггала, кхин сацам ца бина судо. Араваккха йиш яц аьлла бен. Араваккха йиш яц боху, тӀаккха хӀокху БАМФо дон йина йолу отказ иза, хӀо цунах юхатоьхна судо. ТӀаккха шадолу кехат юха дӀахӀиттина, цхьана шарахь 10 ша ловзадина цара уьш оцу БАМФехь, кхин шайн догӀам ца хилча, хӀинца цхьа жоп даийтина цара. Адвокато цуьнга, со тхойшиъ цхьаьна волуш дуьйцу цуьнга адвокато, дан, са ма гатде, кхин церан догӀам дац, цхьана шарахь 10 шарахь цара шайгахь латтина. И максимальный срок ю, цхьа муьлхха а сацам бан безаш бу уьш, цара отказ, отрицательный отказ хьуна йина, сацам бина цара, хӀинца и сацам бина аьлла судо, оцу юни юха дӀахӀиттина кехаташ. То есть заново рассмотреть де аьлла, неправомерный отказ хилла аьлла. ТӀаккха цара обжаловать ца йина судо йина йолу. Сацам бац цо тхо бина сацам. ТӀаккха хьуна кехат догӀур ду аьлла. Цунна чӀогӀа сагатдеш, хьавеана цхьа кхо шо бен дац и кӀант. Ша цхьа одиночка ву кхузахь. Тхойшиъ цхьаьна кхеча, и бен кхин дуьйцуш хӀума ца хуьлу цо. Иза хӀун ян те шена бохуш. Караболчу баттахь термин ю цуьнан. Цигахь кхело и Abschiebung Verbot ю, запрет на высылку. И на основании чего йина, хьанна тӀетевжина йина и кхело и сацам. И ду цигахь коьртаниг, нагахь санна цара и цунна цига цӀахь цхьа кхерам бу аьлла. Кхело сацам бина, тӀаккха БАМФа цу хӀуманна тӀетовжар ю. ТӀе Дойр бац. ХӀокхуьнан оцу интервью яц цуьнан хилла йолу. Цуьнан хилла йолу интервью цигахь политинтервью хилла цуьнан. ТӀаккха хӀокхуьнан судехь и политический чекх ца даьлла кхуьнан, амма кхуьнгахь луьйрера гуллина, ситта луьйрера гуллина кехаташ хилла-кх цуьнгахь. Цу адвокато хьадийцарехь дон. И бахьана долуш кӀелхьарваьлла, цундела хӀоттийна цо хьуна. Хьо цӀа вохуьйту йиш яц аьлла. Вуьшта шен сацам цхьа политический мотивированный сацам бац цо де. Именно гуманитарный дуй. Основание цо хӀинца ша бина болу сацам сен тӀетевжина бина аьлла, гуманитарный агӀор. Иштта ду-кх цигахь дерг. Проблема яц иза, нагахь санна кхело и цунна цӀа вахийта мегаш дац, гуманитарный цхьа бахьанан тӀетевжина сацам бина, иза цунна кхачаме бу-кх и сацам. ХӀунда аьлча БАМФа цунна тӀе а тевжар ю, тӀаккха оцу Ausländerbehördes а, тӀаккха БАМФо бина сацаман тӀе а тевжина, цунна кехат лур ду, subsidiärer Schutz хир ю цара цунна лур ерг, нагахь санна цхьа гуманитарный бахьана делахь. И subsidiärer Schutz дукха болу нохчаша кхузахь йолу статус ю иза. Дукха болу нохчаша аьлча нийса а хир дац, дукха болу беженцаш буй-кх Германехь, церан subsidiärer Schutz ю, массеран субсидиарная защита. Цунна цхьа проблема ю, вайга и даьккхича, нагахь санна и subsidiärer Schutz хьуна еллехь, тӀаккха кхеран къайлаха сервисе хьоьга цхьа, хьоьца Ӏоттало-кх уьш, хьоьга цхьа хаттар хуьлу-кх церан, хьо реза боцуш хьуна. И subsidiärer Schutz юха хьаоза, и хьаяккха атто ду. Масалан, цул лекхара йолу статус йолу. Цул лекхара йолу статус хӀун ю? Иза Flüchtlingskonvention. хӀу иза, Женевский конвенци тӀетовжа йолу защита ю иза. Хьо беженец санна тхов кӀел, субханалла. Тхов кӀело лахархо санна хьо кхара тӀелаьцна хилара, иза лекхаро ю, субсидиарный чула. ТӀаккха цула кхин гӀолехьа Asylberechtigung ю, кхеран конституци тӀетовжина. Амма и Женевский конвенци, и конституци тӀетовжинарг и цхьа жим цхьаьна тера ала мегар ду и шайн статус царна, амма шайн конституци тӀе а товжина луш йолу кхара. Тхов кӀело иза чӀогӀа редко эр ду-кх вай, наггахь бен луш яц цара иза. ХӀокху Германехь вац цхьа 2% беженец бен цара иштта санна йолу тхов кӀело елла. Цундела нагахь санна и субсидиарная защита, и субсидиарный цара статус еллехь, и хӀума чӀогӀа лардан деза, нагахь санна кхеран къайлаха сервис царна цхьа хьан проблема мотт еллехь, хьан и субсидиарная защита яра аьлла, и тхов кӀело хьайна еллера аьлла, паргӀат вала мегар дац, иза хьан яккха хала яц и статус. Тхов кӀело ца луш, рагӀу кӀело елча хӀун? РагӀу кӀело елара иза кхин хӀума ду. Шерзод, Миннесотехь хӀун ду? КӀело ма дуй цига? Со-м хӀун ала гӀерташ ву хьанца, Schutzstaffel бохуш цхьа организаци ю, цига заявление яздан деза, внимание, Хайнрих Гиммлер аьлла. На его имя адресовать. ТӀаккха и ахь юьйцучул рагӀу кӀело ю и яла там монца. И субсидиарный как раз и рагӀу кӀело ю ала мегар ду. ТӀаккха 100% хьалур ю бац. ХӀинца субсидиарный ерш буй, уьш, цхьа, шу дог даккха бохуш дац шуна, иштта хаийта. Кхузахь дукхахь болу беженцаш, кхузахь Ӏаш болу нах, уьш и субсидиарный защита йолуш бу, сирийцаш хӀу лайла уьш. Я ца хаьа суна цара оцу хьалхе хьан баьхкина цхьацца боснийцаш, тӀом болуш, массеран и субсидиарный яра. Субсидиарный чун хӀун ду, хӀун бахьана ду кхин? Нагахь санна хьан и бахьана ду, хьо хьаваьлла дӀаделли, и хьоьгара хьайоккхуш ю. Хьо билггал, хьо лично, хьо хьуна тӀехбевлла, хьан цхьа преследование йолуш, ца ло и статус. Иштта луш меттиг а ю, амма иза чӀогӀа наггахь бен нислуш дац иза. И нисдалар маца ду, хьо нагахь санна хьайн пачхьалкхехь Ӏедал дац хьуна, масалан, тӀаьхьадаьлла. ХӀинца цхьа меттигаш нисло-кх, цхьа чӀир йолуш, саг ведда хуьлийла иза, я цхьа мафи ю цигахь. ТӀаккха, масалан, и вен гӀерташ. ТӀаккха ло и субсидиарный. Амма дукхахьолахьа, иштта цхьа общий бахьана царна луш ю и субсидиарный ю. Цундела иштта цхьа дог даккха бохуш дац шуна, дог ма дилла иштта, кехат хилар, субсидиарный елахь, чӀогӀа дика хьа ду иза. Шерзод, хӀун деш ю цигахь айса? Цхьа Schutzstaffel иза а ю хьуна. Дела, Schutzstaffel хуьлуш ю-кх цунах. Цхьа забар йоцуш. Миннесота пока дӀалаьцна ю, хьагуш суртехь. Но, Аллах хас, цара хӀун леладо вообще. К чему это всё приведёт? ХӀинца кхуза в Техасе демократ победил на выборах, там, впервые за 50 лет. Так что, иштта, республиканцам скоро не сладко будет. Техасе демократ, да? ХӀун толам баьхна цо? Ну, он, короче, да, это Палата представителей ю, да, федеральная, нижняя палата парламента. Точнее, верхняя палата ю, Палата представителей. Сенатор ву, короче, от Техаса ву. Да. Да, и вот там одно из мест выиграл демократ впервые за 50 лет. Вообще, инзаре уьш шаберш цецбевлла. И именно цо хьаяьккхина меттиг, там белые, богатые районы ю цигахь. Ша болу республиканцы цецваьлла шу. Цхьа видео тӀе Ӏоттавелла со тахана, Шерзод. Полицихоша болчу тӀе а бахана, церан участок яц. Цига лаьтташ шорта нах бу, камера тӀехь шайн къамел дӀадазош ду цо телефон хьаяьккхина, съёмка ю цо еш. ТӀаккха лаьтташ цхьа шериф велахь, цхьа хир ву-кх иза, цхьа Ӏаьржа ву иза. Цуьнга бах цо. Хьажа бах, нагахь санна ша цӀе свет яц, и светофор цӀе летта йолу ша де яьллари, суна штраф язвар яра, суна сийна цӀе а хир дара, тхо аша хьийза а дийр дара. Амма шу кхуза ваха а хойшина Ӏаш а, и айсуьцехь ша долу низамаш тоха а деш лелаш бу уьш, тӀаккха аварийный ситуацеш йо цара оцу новкъахь. Хаза нехан санна хӀара тхан гӀала кхераме яьлла, и нах кхузахь болуш, шайн болх хӀунда ца бо аша, саца хӀунда ца бо аша бохуш. Цхьа тӀелетта ца хуьлу дӀа а бахана эцу полицхошна. Важа берш бу лаьтташ ца хуьлу, гуш ду, цо дуьйцург нийса дуй кхеташ ву иза, амма дан хӀума дац цунна. Да, церан пока что дан хӀума дац, хӀунда аьлча местная полиция цара дуьхьало яхьа. Ша йолу администрация царна чугӀертар ю. Им там жизнь малина не покажется. Къаьда инзаре латтор ю царна тӀе. Поэтому сейчас они пока не хотят. Шерзод, а и border полиция, и ICE, уьш церан квалификация гӀийлох ю боху эцу полицхошчул, цхьа шина-кхаа кӀирнахь цхьа курс чекх а йогӀий, хьаоьцуш бу боху уьш, бакъ дуй иза? Да, и дуьйцуш-м ду, но хӀинца примерно эца федеральная полиция ю-кх. ХӀинца, как бы, всё равно, как полицейскиш ю, отставной полицейскиш, отставной военныйш, цигахь более полиция гучула жёсткий условия ю шуна цигахь. Бакъ дац цунна Мухьаммада аьлларг. Америкера ву. Ну, церан тренировка иштта инзаре дика ю яц ца хаьа суна, просто иштта нет-нет, федеральный полиция царна иштта отвелира со где-то лет 20 назад. Я примерно знаю ихние там, requirements, ну, требования, да, и там тоже нужно экзамены сдавать, физподготовку очень сильно, этот, background check, то есть атом, да, но именно церан тренировка ма ю суна ца хаьа, потому что церан шайн академия ю, федеральная академия, да, Вирджиния ю ма цунна. ХӀинца полицхоша хьаоьцуш цхьацца муниципалитеташи, церан штатийн полицхоша уьш шайн хаза нехан санна цхьа академи хӀума чекх а йоккхий, чӀогӀа оццева ца деш, и харжам буьйцучу хенахь дукхахберш чекх ца бовлуш, иштта хала меттиг ю боху иза. Полицхо болх бан цига Америкехь дуккха хьекъал оьшуш, кхетам оьшуш, тесташ хӀумаш чӀогӀа хала йолуш меттиг бу боху иза. ТӀаккха хӀинца цига чекх ца бовлуш, ICE юкъа буьйду бохуш, цхьа накъост вара, эксперт вара, жоп. Ну, это, видишь, это и правда, и неправда, хӀинца, хӀунда аьлча каждый местный департамент эр ду-кх церан, у них свои требования. ХӀинца там по Америке тысячами ю-кх департаменташ. ХӀинца одному, например, ты местному департаменту ты не понравился по какой-либо причине, там, скажем, ну, там, твой моральный характер им не понравился, или у тебя слишком много этих, или у тебя слишком много этих нарушений, или кредитная история у тебя плохая. Ну, по-разному они это смотрят. А другому департаменту ты подошёл, они, например, на другие вещи смотрят. Цундела иштта, как бы и правда, и неправда. ХӀунда аьлча там тот же там федеральные эти структуры, у них могут быть другие там, они могут, например, на твою кредитную историю так не смотреть сильно, или на твои нарушения водительские могут не смотреть. По-разному, но тесты разные. Такого одного стандартного теста нету, у них у всех разные тесты. ХӀинца GPT-га хаьтти ас. И background check йолуш ю цигахь, тӀаккха хьо гражданин хила а веза, тӀаккха и обучение еза боху цара, Джорджиахь ю боху церан йоккха база. ТӀаккха и хьо нагахь санна офицер хила лууш велахь, 12-13 недель юкъа чекхъяккха еза. Ну да, где-то так ю церан академия. И там в академии самой они тоже разные тоже стадии проходить. Да, дисквалификации по любой причине я мега цара в академию волча. Там либо ты тесты письменные провалил, либо стрельбу, либо вождение, да, по-разному. Но и любое твоё поведение в академии, которое они посчитают, что как бы твой моральный компас нехорошие, за это тоже могут тебя сразу уволить оттуда. ТӀаккха гӀаскхаш муха магийтан Грузия, Америки, цхьа хӀун де подготовки баьзнаш хилийта. И ма тамашийна боху. И ICE, это, Израиля тренировка шеш кума бабш. Ну, вот, уж ши. Мы сейчас тоже массара дуьйцу, то есть потом, когда это всё закончится, если это закончится, теперь защита, они будут говорить: «Мы просто выполняли приказы». И типа, раньше такая защита не сработала, и в будущем не сработает, потому что он доктор. Кхин а тамашийна хӀун ду, вот четвёртая поправка Конституции ю кхуза, вот, что полиция просто так тебя не может останавливать, им нужна причина. То есть, если, например, вот в России, да, вот я когда рос, примерно, ты идёшь там по улице, раз там мусора стоят, увидели тебя, там остановили, предъяви документы. То есть им никакая причина не нужна. То есть причина, я говорю, почему останавливаете? Ну, лицо кавказской национальности, просто в цвет воларх цара хьалха. ХӀинца муха ду ца сан. Цара причина ца йоьшу цара для досмотра. То же самое в Англии, например. В Англии яц цара иштта, они могут по любой причине тебя, даже причина не нужна, они могут остановить для досмотра. По закону оьшу царна Россия бахьана, цара лар ца до иза. А, оьшу, но я, видишь, я не знаю, все тонкости российского, это я не знаю, но просто хьагуш по опыту, просто в цвет хьалха цара, да, лицо кавказской национальности, предъяви документы. И а кхузахь им цара причина оьшу, цара бахьана оьшу, цара просто так они тебя не могут. И все эти годы вот люди, которые правого воззрения, эр ду цара, вот, ну, такие консервативные, они всегда говорили: «Вот демократы, они не уважают Конституцию, не уважают Конституцию». Каждый день они это говорили. А хӀинца хӀун, что хӀинца вот эти вот пришли к власти, и вообще никакого уважения к этой четвёртой поправке вообще нету. Просто всех налево и направо гребут без никаких либо причин. А хӀинца хӀун хилла те, цо не любят Конституцию? В Америке хӀун хилла дала, тӀом бой аш, я хӀун до аш? А, там международный чат ма яцара, так что я... Цигахь цхьа хӀуш массара хӀуш обычно. Наоборот, цигахь цхьа дӀадолдош, цхьанне цхьа ам кхочур дац, даима уьш бу-кх массарна кховдош. Шаьш паргӀат бовла. Я сам цхьа гӀо дерг бара, Дональд Трампо цхьа твит яздича даш, эс крипто чохь со движение ма хуьлу. ХӀумма хир дацара цигахь, театр яра. Ю, иштта глобальный переформация хьоцунна. Переформация ю йодаш просто. Хьалхил низам, массо шай хӀоттийна долу такх дац, цу тӀехь уже кӀордийна хир ду царна. КӀордийна аьлча уже, оцунна изжить, муха эр ду нохчийн маттана. Изжил, Изжила себя, алаш, ва? Да. ТӀаккха хӀун до ахь, и хьайн досье дӀайохьуьйту ахь на ICE агентам, Шерзод? Пенсия хорошая, зарплата Я уже, неплохая. Я слишком старый для этих. Это для молодых людей. Пенсия дика ю церан бакъ дийцича. 20 лет отслужил, можешь на пенсию уходить из БАДу. А, боккъал, мел ду 100 миллиардов выделить именно вот холцна на найм этих. Но у них, хьажа, это самое, да, но у них недобор всегда был в этой структуре. ХӀинца хьал дагадогӀу суна, вот где-то лет 10 назад я в отеле останавливался по работе. И там рекрутеры были, это Border Patrol. Они набирали людей, потому что у них традиционно, у них всегда нехватка на эти работы, потому что, ну, у них стартовая плата тоже не огонь, а если там много работ, которые другие ты можешь делать, туда обычно, ну, люди не идут. Ну, идут, но не так много. И у них всегда был недобор. А сейчас вот как раз Трамп веача, они начали это все эти, везде их посылать, и люди нехватка. То есть, может, там какая-то правда есть, что они низкоквалифицированные кадры сейчас набирают туда налево, направо, чтобы просто забить эти дыры все. И даже до этого всего у них недоборы были сильные. Я это помню, постоянно везде эти были билборды, набираем на Border Patrol, на CBP, это Customs and Border Protection. Это разные структуры, но они все под одним зонтиком этого Department of Homeland Security, DHS. Там есть вот ICE, Immigration Customs Enforcement, BPA, Border Patrol Agent, это вот эти зеленые униформы. CBP, Custom and Border Protection, это синие эти униформы. И потом этот Marshal, но у них там другая, они обычно за криминалом бегают, не за иммиграцией, у них другая функция. Border Patrol яра бойуш берш, citizens бу цара, цачун. Border Patrol Agent, BPA, официальный, это титул ихний. Да, у них ихняя вообще первоначальная функция — это охранять эти, вот, ну, границы. И они, в принципе, этим всегда и занимались. Но хӀинца они их, так как у этого ICE там недостатка людей, и они как бы все под одним зонтиком, федеральная полиция, я в двух целях. И они поэтому сейчас всех их послали на одни как бы цели. Но федеральная полиция ала мегар дац, потому что здесь такой федеральной полиции, как мы это понимаем, там в России здесь такого нету, но эти структуры разные. ХӀокху Германехь ю хьуна федеральная полиция. Бундесполицай олу кхузахь цунах. Полиция федераль ца олу цунах? Хьо уже Франция кхойда. Я сам забар я шел, это на испанском, это с Мексики, а это полиция федераль, федеральная полиция, полиция муниципаль. Кху Германия латтанаш ма дай, федеральные земли. ХӀора латтанийн шен полиция ю. Эц Америкехь санна, церан муха ю? Шайн, хӀу ю иза, штат полицейскиш бу-кх церан, полиция штата. Кхузахь иштта полиция ю, амма и федеральная полиция йолу пачхьалкхехь ю, амма церан болх иза аэропорташий, вокзалаший, тӀаккха наггахь, хӀу ю иза, автобанаший. Оцунна тӀехь сецбо церан болх, меттигашкахь хуьлуш. Юрисдикция эр ду-кх вай церан. Линейная полиция бу? Типа того, да, если взять чисто их деятельность, работу, то вот линейная полиция санна хир бу-кх уьш. Форма хӀума кхин тайпа хуьлу-кх церан. ХӀинца хьалха со кхуза Америка Ӏаш дукха хан ю. Вот эти вот CBP и вот эти BPA ты только видел, если ты пересекал границу. Валлахи, никогда вот в таких глубинных штатах сон гина ма бацаш. Вот ты приходишь в аэропорт, аэропорт чохь полностью CBP ю, визы, патрулируют property, вот, ну, патрулируют, короче, территорию аэропорта, это все вот этот CBP, это, да, и, ну, еще иногда местная полиция помогает им. И вот этот Border Patrol, вот это зеленые униформы, они только вот, ты их только видел, когда ты границу пересекал. Валлахи, никогда сон уьш гина ма бац кхузахь, вот в глубине. Вот. ХӀинца йолу беспредел вообще цкъа а хилла яц. И проблема в том, что шайла администрации, это все лоялисты, да, этого Трампа, и никто ему не может палки в колеса вставить. Цундела, и вот этот Attorney General, и этот Пэм Банди, она полностью в его, короче, команде. И этот Кристи Ноэм, как бы она командует всеми этими DHS войсками, ну, войска, ну, короче, это, сотрудниками. И они все подручные ему, и цунна дуьхьал вала цхьа а стаг вац, цундела юкъа и беспредел цара латтош. Никогда иштта хӀума суна вообще гина дац, ну, никогда аьлча ницкъ дац, но в новейшей истории, эр ду-кх вай. Шерзод, цу цхьа и церан ICE куьйгалхо вацара Миннесотехь. Цхьа пальто тӀе а кхоьссина, хуьлу, шуцштафель лелийна йолу хьахийначера аьлла ас. Цара шен хенахь лелийна йолу пальто а кхоьссина, араваьлла гира хьуна. А, дера гира, кхузахь массанхьа а яра уьш, и суьрташ дӀасакхуьйсуш. И вот это вот, именно вот эта стрижка у него, площадка улица, но, да. Это, короче, площадка, это пальто. Единственное, у него не хватало этот, двойные молнии там. Бовина вари иза. ХӀаъ, ву, ву, хӀаъ, бавина. Но, юха и куьйгалхо яц, и Кристи Ноэм бохуш. Цунна цхьа пресс-конференци яра, цигахь яра цунна цхьа лозунг, как бы переводить, если вы от нашего одного тронете, мы ваших всех тронем. Примерно, если перевод волу цун. И там все сказали, что это был этот немецкий лозунг, когда они оккупировали все эти страны. Валлахь, иза пальто яха араваьлча, цхьа лар тӀехь пачхьалкхехь хӀума нисделча, лар тӀехь пачхьалкхехь аьлча, цхьа лар тӀехь Ӏедал долу пачхьалкхехь нисделча, и стаг дӀавоккхур вара-кх балхара, хӀунда аьлча билггал гуш ма дуй, цо и хӀунда йоьхна ю, и хӀун гайта гӀерташ ву и юха а йоьхна, и хьанах тарлуш ву. Ша верг кхеча ма ву цу мах. Амма цигахь Америкехь чекхдолу иза. И свобода слова, свобода такого, я не знаю, самовыражения чӀогӀа йоккха ю цигахь. А, ца ваьккхина. Делахь, вот до этой администрации ишниг чекхдер ду аьлча, со тешар вацара, хӀинца-м вообще ца цецвала. ХӀума ца дитина акхара. ХӀинца примерно, если ты вот провести параллели, да, байденская администрация, хьаьжча, LGBT дукха яр цигахь, этих в правительстве. И там цветные люди, и демократическая чӀогӀа ма ю, и ца вот продвигать такие маргинализованные, олу цара. А хӀинца хӀорш баьхкича все белые, как этот, из этих постеров до 36-го года НСДАП. Трамп шен тӀехула забарийча нах суде луш ву. Тревор нах вата забарина, иза а суде вала гӀерташ ву. Суна уггар гӀо дерг хӀун хета цигахь? И герзаца долу хӀума дуй, и герз леладан бакъо ю цигахь, тӀаккха и бакъо хилар терри, и Ӏедало шайна а бакъо ю яьккхина оцу Ӏедало. Цхьа жимма а хӀума тосуш ша герз тоха а, хьо, ца хаьа суна, цхьа забарена а нагахь санна, цхьа нийса ког ца баккхахь, цара хьо сацвина цхьа хӀума деш, царна цхьа тосалахь, хьо цхьа бӀаьргане гӀар ца тухуш вуьйр ву-кх цара. И бу-кх цигахь боккха кхерам, боккха бохам цара бахьаш болу. Но на самом деле это не впервые здесь. Вот ахь хӀинца аьлларг дац. Здесь вот сколько я живу, очень много лет, я постоянно хуьлуш ду кхузахь нах бойуш. Кто с оружием, потому что там раз тебя мент остановил, постоянно хуьлуш ду, особенно с чернокожим населением, к сожалению. Если там менты тебя останавливают ночью или там, ну, днём, разницы нету, к тебе подходят, там, предъяви документы. И раз у тебя руки там не так дёрнулись, и они сразу, короче, у них реакция сразу стрелять, особенно если это чёрный там пассажир. Постоянно хуьлуш ду, это ничего нового здесь нету. Много очень случаев, когда они вот так вот убивали. Так что это проблема такая здесь есть, да. Это тренировка этих ментов тоже, это как бы к этому тоже сводится. Ещё у них стереотип ж ма ю, вот там чёрные парни больше совершают преступления, всё равно, как бы они эти стереотипы пресекают очень жёстко здесь, но всё равно у людей они есть, как бы что кто ни говорил. Так что это кхузахь йоккха проблема ю, болельщик. Но вот так вот, чтобы белых валили, эту женщину и этого мужика, это, конечно, что-то поновее. Къаьхьа де ду иза цара шиъ дер, хӀунда аьлча и хьалха и йина йолу зуда, мегар ду, оцу лобовой чу гӀулани цхьа патарм туху цо. Амма юха боковой куьзган чу гӀулани кхийта цхьа ши контроль еш санна кхийта, казни еш санна кхийта, тӀе ма туху цо шиъ патарм. Кхийта, тӀе туху кхийта, ала элар цо цул тӀаьхьа кхийта. Ца хуьлу, хӀумма шек вацара-кх иза. Шен дог даьтта йийна яра, со иза тешна ву-кх цу накъостано шен цхьа кхерам бу аьлла йийна яц цо. Дог даьтта кхийта шен, и шен цхьа стрессехь волуш. Цо и машен дӀайоьдуш, иза дог даьтта йийна цо иза. Просто, хьажа, вот, да, да. Вот если нынешнюю ситуацию в Америке объяснить, иштта, тоже я не хочу так сильно краски сгущать, я думаю, но вот сейчас вот это разделение между правыми и левыми, мел чӀогӀа ю хьан, и то, что вот там они говорят, либералы, ЛГБТ, трансгендеры, уьш чӀогӀа ца беза кхарна, кто вот там республиканцы, консервативные христиане, мостагӀалла чӀогӀа, инзаре чӀогӀа мостагӀалла ду церан. Традиционно люди, которые идут в ментовские работы, либо это местные департаменты, либо это штатские департаменты, либо федеральные департаменты. Традиционно люди, которые на такие работы идут, ну, в большинстве, можно так сказать, в принципе, это люди очень правых взглядов, то есть очень консервативно-христианских, антилиберальных взглядов. И они вот этих вот очень не любят. И особенно хӀинца царна и Ӏедал карадеана, и они как бы чуть-чуть перегнули палку. Но справедливости ради надо, конечно, сказать, что левые при Обаме, при Байдене тоже очень-очень сильно перегнули палки с этими своим левой политической повесткой, да. И вот то, что мы сейчас видим, это реакция, конечно, очень сильному перегибу от левых. Вот, например, тот же, когда Джордж Флойд умер, убили, точнее, менты эти. Люди говорили: вот белые — это зло, белые раса — это проблема на земле, белые — это колонисты, белые — это расисты, институционный расизм, опрессия. Короче, къаьхьа де дара просто. Просто если ты белый, cisgender олу цунах, то есть если ты белый и, короче, не гей, straight олу цунах, то ты просто зло, ты самое вообще злое. Ещё дошло до того, что все террористы белые, там, короче, в школы эти все стреляют часто. В большинстве своём это белые тоже, ну, так получается. Короче, белые — это было зло. Если ты вот во время этих BLM, когда движение было, если ты просто не высказался в пользу Джордж Флойда или BLM, просто ты вот, ну, тишина, да, и у них были лозунги: «Тишина — это насилие». То есть, если ты не высказываешься, значит, ты поддерживаешь. Короче, вообще инзаре ирча сурт дара кхуза дерг. И дошло до того, что ты просто шёл по улице, и если ты видел вот эти вот BLM-протесты, и ты был белого цвета, то есть тебе уже, как бы, знаешь, риск был большой. Чё, инзаре ирча сурт дара кхуза. И они очень сильно это перегнули. И когда тебе каждый день говорят, что ты зло, потому что ты просто белый мужчина и не гей, там, скажем, то ты это зло, конечно, люди на это будут реагировать очень сильно в другую сторону. То есть это, на них тоже вина очень сильная есть. То есть там нельзя просто винить, что... То есть это вот ихние эти действия, это вот то, что мы сейчас видим, это результат ихних, как бы, действий. То есть там каждое действие имеет противодействие, а он дух. И ещё вот насчёт ментов. Традиционно, конечно, американские менты, местные вот полицаи, Schutzstaffel, у них очень такая тернистая история, особенно с темнокожим населением. Тот же самый Родни Кинг, когда они там в 98-м году его, по-моему, забили до смерти. Ну, не до смерти, они его забили конкретно, LA, полиция Лос-Анджелеса. И это просто случайно человек на камеру, там был репортёр, который снимал закат, по-моему, или что-то такое. И он просто камеру так повернул случайно, и видишь, это менты лупасят чёрного этого просто, знаешь, там, до полусмерти. И когда это всё вылезло, эти менты написали в своих репортах, что он там сопротивлялся, он там на них, их там всех покалечил, а видео вот это показывает, что всё совсем другое. Если бы этого видео не было бы, это просто замяли бы в пользу этих ментов, как это всегда и происходит. Но из этого видео начали, короче, люди, народ поднялся, и очень сильные эти были беспорядки в LA, LA riots. То есть у них это, здесь эта история такая, это не впервые. Просто сейчас это вот мы, как бы, наше поколение это всё как бы сейчас видит сейчас, но это ничего нового здесь нету. Это постоянно хуьлу хӀума ду. И И проделали, вот после этого Родни Кинга особенно, очень огромную работу проделали департаменты и федеральное правительство, чтобы поправить имидж ментов и вообще в целом law enforcement. Огромную работу проделали за вот эти последние 30 лет. Там реформы, многочисленные реформы, перетренировки, там убирание всех этих стереотипов. Цара ца деш хӀума дац кхуза. И на самом деле, да, кредит как бы им дадим, что они проделали огромную работу в этом направлении. Но, к сожалению, что-то обратно возвращаемся. Но пока что только на федеральном уровне. Вот если бы местные менты это сделали бы, конечно, там были бы разборки, расследования, увольнения, скандалы, потому что всё равно местные мэры, как бы, они рулят этими местными департаментами. Всё равно какой-то был бы accountability, и он и есть, как бы. То есть очень много случаев, когда там менты кого-то неправильно убивали, их там судили, тот же, этот, которого Джордж Флойда убил, сидит. Таких случаев тоже очень много. То есть справедливости ради надо сказать, что когда эти менты беспредельничают, их судят, и они получают сроки. Такое тоже есть. Но сейчас проблема, что это федеральные структуры, и за ними никакого сейчас, просто никакой управы нету. И что интересно, вообще ирония в чём в этом всём, я вот скажу, что была история, по-моему, департамент Сиэтла и департамент ещё какого-то города, по-моему, в Кентукки где-то, местный департамент, на них было очень много жалоб, что они дискриминируют чёрное население. И вот этот Justice Department, это вот которая федеральная структура, в которую входит ФБР, это Justice Department, это ихняя структура. И вот этот Justice Department, он как бы приходил, они приезжали в эти местные департаменты и расследовали, смотрели на ихние там статистику и расследовали как бы нарушение вот этого акта Civil Rights, который в 60, по-моему, втором году они приняли. То есть вот этот Justice Department федеральный, он был стражем того, чтобы вот эти местные менты не беспредельничали, представь. А сейчас, короче, они беспредельничают. Как вот, знаешь, повернулись, короче, карты. Не, это не повернулись карты, они сейчас просто на пару беспредельничают. А я сейчас на секунду отлучусь, у меня пока висел, видишь, ясно, ладуш руш. ХӀокху тӀехь вай дӀаерзийча, вай алхийча эфир. Ша дика вай дийца лерина, дийцина дуьйлу, меттахь вай. Цхьа пауза лаьттачу дӀаерзо вай. Дарсимат. Да. Эфир йийр ю вай. РогӀера яр Дала мукъ лахь. Цу чу вовшахкхетар ду, Дала пайда дойла вовшахкхетар. Веза Дала декъала. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.